Palä kä. Palä kä thok dämuɔcä. Mi ciɛ na bakɛ jɛ ni ciaŋ. Dee a ɣöö ɣän bä luɔthä tamdun. Kɛ ɣöö dee la ba ni ciaŋ ba baŋ ba lat, ba lat yɛ kɛ ɣöö cia wä ni jɛn kä ram in dɔ̱ŋ kulɛ gak kɛ jɛ. La mi̱thi ni nɛy tin guur ji̱. Kɛ ɣöö bi riet ɛ tɔ̱ kɛ riet ti jiäk kiɛ kɛ riet ti gɔw. Ci kɛn bi wä direct kä ram in dɔ̱ŋ kula gua̱n tɛɛru. Mäni kɛ nɛɛku tin dɔ̱ŋ kula nɛɛku la ŋot kɛn li̱ŋ kɛn kä ruac ɛmɔ. Ɛn dee ma leny mi di̱i̱t dee lar yɛ. Kä jɛn la pɛn ben. Ɛ duŋdun luthä kɛ yɛ. Duŋ a ɣöö human being ɛ human being. La keth in bakɛ jɛ. Mi ji̱ ram la pärɛndä ciɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ni cɛ ŋi̱i̱dan. Ca ben päl bä, cɛn a la go̱o̱rä bä la ben nhial kɛ jɛ. But then, a thok dämuɔcä a walɛ. Kä ciɛn thok dämuɔcä di̱t. Tëëkɛ ruac mi nyuakä ni jɛ kɛ kuën. Bä yɛn diɛk yɔ. Kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci, mi kucɛ dismiss ni ciaŋ kiɛ kucɛ ignore. Ram mɔ la guic jɛ sometime tëë mi dual kɛ ji̱. Kiɛ bɛ guic jɛ nɔnɛ ni dɔ̱ŋ ci liŋ. Ɛn ɣöö tëëkɛ mi luth ni jɛ. Kä nɛy tin bi ruac ɛmɛ wä liŋ. Ciɛ ŋäc. Kɛ ɣöö duŋ kuakɛ la la̱th ji̱thɛ. Ɛn ram ɛn dɔ̱ŋ ku nɛy la gaak. Dee a gɔaa. But ɛn ɣöö bi yɛn kɛ wä nyɔk ɛ li̱eŋ. Bɛ jɛ. Duŋ a ɣöö thok dämuɔcä. Tëëkɛ picture ti cä share mɛndan. Picture mɔni kɛ picture kä kɛnɛ picture ciek cɔal i̱ Nyawal Pal kä Canada. Cä inɛr Sara. Nyawal, cakɛ gua̱ny ni mëë thaar. Kiɛ ni kɛ peth tëë ci wä. Dɔ̱ŋ tëë ram mi la pärɛn ni mi ci video ni kä tha̱a̱ŋkiɛn jek. Cuɛ tuɔɔk ɛn ɣöö cɛ te nɛy ti ci ben gua̱a̱mɛ ti la mɛmɛ kä bä. Ti ci go̱r ɛn ɣöö keth mɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ Nyawal ɛlɔ̱ŋɔ latdɛ jɛ bia päl. Cakɛ wä nyuur thi̱n. Ti nɛy kɛ tha̱a̱ŋ ni bädäk. Thilɛ mi ci rɔɔdɛ wä liŋ. Cakɛ wä däk piny kɛ ɣöö raan mi kuɔ rɔɔdɛ repeat cia cu ŋa̱c bä mi ji̱ ram mi guur Nyawal. Dee yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Nyawal la meny cɛ lar mandan la jɛ nyɔk ɛ lel again. Bɛ nyɔk ɛ lar tɛ bɛ nyɔk ɛ lar kuɔ repeat ni jɛ. So cakɛ wä tekɛ 8 hour, 8 hour kɛn tha̱a̱ŋ ti la lat kɛ tin kua gat support kɛ kɛ. Mɛ mëë cɛ wä da̱k la kuëth. Kuëth ɛ ci wä da̱k kɛ jɛ. Cɛ rɛ mi ci lɔcda cɛ wä piny. Kɔn ni yɛn ji̱ social media mi ci yɛn kɛ liŋ. Kuëth mi dee lɔc ran thuɔ̱k jɛ ci dee nyɔk luny kɔn ran. Kɛ thilɛ kuëth mi cakɛ päl. Kɛ cɛ wä jɔɔc ɛ la ɣöö ɛ kɔn a gua̱a̱m mi thilɛ yɛn diaal thi̱n. And that time cä Nyawal Pal ca cu ignore. Nyawal Pal ni kɛ pay kɛl. Tëë kɔrä la kuäthä nɛy kɔn män ti cop bädäk kiɛ bäŋuan kiɛ 15 kä video kɛl. La thop bi ni luäk kä ɣöö kɔn nɛmɛ mi kuɔ kɔn ɛ thi̱n. Ki lat kɔn ni ciaŋ dee ciaŋ dhɔl mi di̱t dee nööŋ kä kɔn diaal ca dhɔl dhɔl ram kɛl. Canɛ gua̱t di̱t dee canɛ jɛ ka̱n kä Nyawal. Nyawal a kuäth. Bi guec tin guic na bikɛ ni jac. So a lueek a raan ɛn ram mi cɛ ciötdɛ kɛk. La jiök jɛ no respond. Ko tëë ca lat kä la video mi la lar kɛ ci na gaak. I̱ kä bia päl ɛ ɣöö bia gaak i̱ kä bia päl ci ɣöö nɛnɛ ci pa̱r wec ɛmɛn tekɛ ji̱. Kiɛ ci pa̱r wec ɛn gakdun. Ɛ jɛn ɣöö ken tam ni ben kɛ ɣöö bia pa̱nykun käp. But cia tin dee yɛn kɛ lat ɛ na̱n kɛ rɔ̱dun cia kɛ lat. So thilɛ mi dee bi raan ben run bi raan ben muɔlä. So ca cu go̱r ɛn ɣöö nɛnɛ nyɛ wala kuɛ continue la jɛn. A kɔn ci lɛ continue kɛ nyɛ wal kɛɛl. Ni nɛy ti la ji̱ community dan. Kiɛ nɛy ti ŋuur kɔn kɛ cikɛ community dan kärɔɔdan ti kɔn kɛ nɛy ti go̱o̱l. Mat jɛ Facebook nɛy diaal. Ca go̱r ɛn ɣöö bä nyɛ wal ba pal mɛn go̱rɛ. Mɛni mɛ cɛ jiɛn nyɛ wal cɛ wä ka Africa. Mëë ca wä ka Africa cɛ wä nöp. Ca ignore cɛ nɛ go̱r wä tim mi ba lat. Mëë cɛ wä kueth kä Gambel kɛ video. Ca go̱r wä nyɛ wal ba cuɔp lɛr. Cɛ nyɛ wal ca wä go̱r kɛ kumɛ. Ca wä go̱r kɛ police. Mɛn mëë ca wä nɛ wä dee mi lat dee lat. But ko man gan. Cua many cua wä cieny ɛ ti live video ti puɔ̱nydɛ. Kä ɣöö dee lät kä mi jiɛk. Ca wä bi gaat kɛ ɛ ciɛn. Ko cä nyɛ wal päl in cieŋ ɛmɔ. Mi päl in raan ko dee lät kä mi jiɛk. Kä bia ben nyɔk kuok thi̱n kä Facebook. Ma ken in lat lät ken in lat. Cä nyɛ wal ca cu ignore kɛ lɔcdä kɛɛliw. Mɛn bä kɛ a walɛ. Nyɛ wal tëë kuäthä. Tëë kuäthä ni pan ni kɛ last month. La kuäthä cä nɛ go̱r bä video ni kɛ bä kɛ thuk kɛ li̱eŋ. Ko ci 2 minute dee mi naŋ ci yom diŋ lat, ci yom diŋ lat. Ɛn mɛn ba tëëkɛ riet rɛw ti go̱o̱rä bä lat nyɛ wal cä ni ben kɛ kuëth. Kɛ kuëth ɛ cä kam jɛ nyɛ wal cäŋ i̱. Duŋ raan ɛ puc. Diɛw jɛ dee cu lɔ̱ŋ ni cäŋ i̱ dan. Kä mi la raan a ŋäc ɛn ɣöö nɛnɛ ci ri̱c raan cäŋ ci ri̱cdä. Ko ci ɛn ciek mi ce̱tkɛ jɛ. Ko cɛ rɔ luɔc piny lumɛ gaat tiani jɛ ni ɛ ŋot ɛ young girl. Bä rɔɔdɛ present la ram mi di̱i̱t kɛ jɛ. So ci nyɛ wal. Ca ram mi te kä video this week bɛ wä gaak kɛ ŋa bi riɛk ɛ wä jek jɛ nɛn. Nyɛ wal pal. Ala ri̱cdu. Mi cɛ ji̱ puɔt. Ɛ puɔt ɛ ji̱. Ci ɣɔl la puɔt ɛ ji̱ bɛ ben nyuur duelu. Mi cɛ i̱ puɔt kä social media kɛ ti lat kɔn kɛ lɛpdan. Ci ɣɔl bä jiɛn bä duelu bä ji̱ wä kam raar. You still a mother. Your kid love you. But kä ti lat kɔn kɛ. Kiɛ kɛ kämdɛ min ca käm ji̱ kɛ jɛ. Ɛn duŋ kät. Mi ŋɔ̱ŋ ji̱ kɛ duŋ kät. Ci jiɔ ni kä day one. Mëë ci kɔn gak kɛ ji̱. Ci jiɔ ket gar wec. Ci bi nyɔk a loc puɔ̱nydɛ. Cɛ ci gudaarɔ bi kan ŋuädɛ nɛ. I̱ tɔ̱cɛ kɛ ji̱ nyɔk. Mëë ci rɔɔdu tɛŋnɛ ɣöö ɛ kacɛ mi lat yom diŋ ɛmɔ. La dhim wut bä wä ni kut ɛ bä rɔɔdä wä nyoth. Cuc ticket cuc i̱ tɛm cuc kä naŋ mi gat mi duŋ tit naŋ i̱ kä Africa. Kɛ wi̱c ɛ nyuɔthä. Kiɛ wi̱i̱ nyuɔ̱th nɛy ti la kuethi. I̱ bi keet i̱ bi wä win again. Nyɛ walɛ ni ci yio̱k ci ticket ci tɛm. Ci wä kä Ethiopia ko jiök nɛy, I will show you. Nyɛ wal. Ci yio̱k ci kɛ wä thär, ci ticket du ci thär. Thilɛ mi ci rɔɔdɛ wä luɔt kä ji̱. Ca wä path ni ji̱, path kɛ ni ji̱, ca ji̱ pi̱em. A puɔ̱t mi̱eth go̱o̱r mɔ. Ɛn ni mi̱eth go̱o̱r mɔ dee nyɔk käm ji̱ go̱lä. Mi kan win in case. A puɔ̱t mi̱eth guic mɔ mi ŋot kut te rek rek. Ti dɛm dɛm kä social media la di guey. Kueth bia. La kueth ciek kɛl kɛ kueth nyɛ ŋa̱t. Bi nyɛ ŋa̱t wä kueth kɛ jɛn kueth the same thing. Are you normal nyɛ wal? A puɔ̱t mi̱eth dee puɔ̱t ji̱ ma nyɛ wal. Kä cä mi nhɔk gi̱. Ca woc kä ji̱. You work hard for it. You go to Africa for it. You suspend your money, all your energy. Kä ca woc kä ji̱ like that. Ni nhiamdu. Kɛ ci gaat ti tiani cikɛ bi lom kä bikɛ abuse. Kä ciɛnɛ dee naŋ ala cɔw kä. Mi kanɛ dap ɛn ket dee a gurɔ. Dee a ric gan dhɔl gal gual biɛl dɛŋ ti kɔn. Ɛn ciɛn pɛn ji̱ ɣɔc ci dhol ti tiani dee lom. Ci jiɔ lom kɛ kä carap. Cukɛ ben abuse kä social media. Ban bɛ ciɛ kuɔk thi̱n ti wi̱du kiec. What did I do? Ɛ puɔt mi̱th go̱ri dee i̱ puɔt kɛ jɛ. Ɛ puɔt mi̱th go̱ri ma dee i̱ puɔt kɛ jɛ. Ɛŋu ma dee go̱ri dee na ben a lat kä social media? I did what I did. Mi go̱ri dee kɔn kua wakɛ jɛ kä social media. Kɔ mi ji̱n ciek mi thuɔk ɛ puc. Ɛ nhɔk ɛ ji̱ wut. Ɛ ci ku kɔt. Wi̱ni kudɛ kɛ yio̱w. Kɛ yio̱wku, yio̱w ganku. Kä kɛn wä tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱. Kä jɛ ni naŋ ji̱ ni bia nyuɔth. Tämɛ keri kuɔr i̱ lo̱k a ruac ikɔ nɛnɛ i̱ ɣöö i̱ talpon. Ba jiɛɛn bia wä nɛn ba nɛ i̱ thur kɛn nɛ bia poc. Nyɛ wal ta̱n ni lip kädu. Ɛla ɣöö thar ya mɛr kɛ min cɔl i̱ pathari. Mëë lunydu jɛ kuay ben pɛl ɛ gua̱a̱ŋ. But I'm a lawyer. Ka raan mi näk la näk ni luaŋ. Ciɛ cɛ ji̱ riɔr. Ciɛ cɛ ji̱ riɔr. But gaat ku dee kɛn lɔ ciɛn. Nyɛ wa di na kuɔk Facebook nɔ like that, why? Kɛ wun mi ci ji̱ wä lo̱k. Ko̱di cu lɛ beri yiër wi̱i̱ kä Africa. Ci gaat ku abandoned. Luäŋ ni ɣän ɛnɛ wi̱i̱ na gɔny, wi̱i̱ na guɔ̱p kɛ yio̱w thɔŋ ɛmi. Kɛ cɔw mi ken ni da̱a̱p gat. Ala wä ji̱n nyɛ wal ci cɔw ku te ci ji̱ rurɛ, te ci ji̱ da̱a̱p gat, ci kɛ pa̱r ruɔ̱c kɛ käät ka̱n kɛkdiɛn mi liŋ. Nyama käät cɛ i̱ ku lomɛ di ma di̱n. Käät gat ciɛ lomɛ diɛn ɛn. Mɛ ci nyɛ wal cɔw kɛ diaal pa̱r ruëëcä. Ɛ riɛr i̱ käät ni ciaŋ. Kɛ wun mi ken yɛn dap. Mi thilɛ yɛ dee yɛn däk piny. Cäŋɛ ni kaber. Kɛ kan liŋ wun te i̱ dap gat te ci ji̱ lo̱k. I̱ cikɛ yɛn ni kiɛ cikɛ naŋ kä kɔɔt i̱ kiɛ wi̱i̱ ciɛ man i̱ kiɛn yɛn. Kan liŋ kä tikɛ gat kɛ kɛ ni tin gɔw tin dɔ̱ŋ di moc riɛk. Mi tikɛ gem mi ku play. Gat mi duŋ tin mi la gat dul new generation gat ti tiani. Nyama di a wek a dhol every day. Kä social media. Dhol mi ken rem du kam raar. Dhol bä cɛ yi luɔm ni kä ti nyin ŋuan. La lɛn jɛ la leth ɛmɛ thok du mat diɛn kä thɛl mi bä. Cikɛ thok mɛ period du la muɔc kɛ ni ji̱ kɛ wal ɛŋu kumɛ. Kä ji̱n ɛ gat dee bɛ wek ɛn pul in di̱i̱t in ca pek dee luäŋ kɛ cuɔp. But kueth gat dee every day kä Facebook. Nyɛ wal ŋuci ciɛ luɔm kɛ ni ji̱ kä ji̱ Africa, ɛ ji̱n kä ruaad mɔ. Mɛn diaal te ri̱c ni ku luɔm kɛ bit kɛn. Ŋa̱t te yak yak kä social media. Ci ŋuan ram mi tekɛ gat kɛn ran jɛ loŋ dee wä nɛnɛ ni cien gat can go̱r bi ba̱ny piny di ran kul muc kɛ condition ni tɔ̱tɔ̱. Ni jɛn nya luɔm lum. Di dhol tëkdɛ yar nɔnɔ. Bi män diaal yar kɛn diaal cɔl kɛ män kät. Kät kuäär lɛ go̱r ni ɣöö cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱ kät gat wec. Ɛ cäŋ jɛ la wut kä Africa. I don't think dee wä kä jɛ. Luɔt ni jɛ wä nɛnɛ cɛn nhɔk abuse in ku dhol mɔ abuse kɛ jɛ. Bä ben kä nɛmɛ. Ci lar i̱ Yom Diŋ. Yom Diŋ i̱ tëëkɛ dho̱l ciɛ läŋ mi cɔal i̱ Thibit. I̱ mi go̱o̱r jɛ i̱ la jäkɛ jɛ kä yio̱w. Nyandɔar yɔ̱ŋ. Ni mɛ kua Facebook mɛ kuayɛ tuɔk. Kanɛ min go̱o̱r ram mi nan kɛ mi te kä Africa. Kä ci ɣöö lo̱kä kɛ. Ɛ jɛn ɣöö ji̱n la lätdi ni mi ŋäc ji̱n ɛmɛ bi wä succeed, bi luäŋ kɛ lätni. Ti kɛ tam mi bia jiɛn kɛ jɛ ɛ ber yiër wi̱i̱ luɔm. Bi gaat ba̱ny jɔk ɛmɔ ci rɔɔdu ku lɔ loc la nyal. Ci gaat tëë nhiam ci kɛ ba̱ny ci tëkdiɛn lo̱k. I̱ ku tëk in ji̱ di̱t i̱ ku jɛ wä lɛ tëk ɛ gat mi kɛ̈ɛ̈ mi wa dieth ɛ dho̱o̱l. Ku key tu tin ci ti ci rɔm ti ci ku dam ni gaat kädu. Benyi kɛ piny. Wi̱i̱ cul kɔt kä Africa. Yio̱w every day. Talpon every day. Ni gaat kä talpon ni la yɔr kɛ la cä ben kä break. I'm working. I can be communicate with the African men. I̱ kɛ talpon bi thi ci but di kä ci niɛn i̱ ci a bak di wi̱ni kä bi̱ni. I can't waste my time like that. Kɛ mi ŋa̱c jɛ nɛmɛ i̱ cɛ bi work out. I̱ kä mi kualɛ kɔk ni jɛ kɛ yio̱w. Kɔ ba liɔm dee biɛ nyoth wee kɔak kɛ yio̱w. Ciɛ nɛ bi thet i̱ kä wut. Ci nɛ bi tɔ̱ɔ̱c. Kɛn ka̱ny ni kɛ telephone. I̱ ci but i̱ di ci but mɛ ci thiec ni pan wä nɛ wä kuak kɔn lɛ nyɔk lat again kɛ ɣöö di. Mi ji̱n useless mi ŋa̱ dhɔl kɛ wi̱cdu cu nɛ diaal pär. Okay, ɛn kanɛ lar i̱ na ci kuän. Ɛn kanɛ lar bä cien bi kuɛn. Lar in ɣöö homeless kɛn homeless cikɛ rɔ dee kuɛn. Rɛwdɛ, gan mi tɔt mi kui̱ kä ji̱. Kä ji̱n wi̱i̱ dɔŋɔ. Ji̱n lä dhɛn rɔɔdu kä stress. Kɔn gat ɛmɔ along you, you build him up. Bɛ wä jiɛn bɛ rɔɔdɛ wä kuɛn ri̱cdɛ mi ri̱cdɛ mi cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tin nyin kɛ diaal cɛ kɛ thööp ci kuakä cikɛ rɔ rialikä. Bi wä loc kä ŋu, bi wä loc kä yɔ̱ŋ. Kä ci dɔŋ. Ci kuaku diaal cikɛ riɔ̱r kɛ jɛ. Ŋuɔ̱n ɣɔ̱ dee raan ɛ kuɛn kɛ wut mi la ri̱cdɛ. Kanɛ lar i̱ cien dee kuɛn. Cien wakä Africa run. Cien raan dee nhɔk online. Thilɛ ram mi ka̱n ruac jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mëë general ɛn i̱ raan. But kar cien raan dee min accept kɛ telephone. I̱ cɔw i̱ online i̱ bä kulɛ wä kä jɛ. I'm not stupid. Dee wä ni kä raan ɛ ba wä nɛn bä wä guic mɛ riöp kɛ kɔn. Dɔ̱rɛ cok tol ni guäk cok mi wi̱i̱ wä kuɛn. Ɛ jɛn ɛn bi ben dap useless kɛ cok ti wiɛt wiɛt yi cok kädɛ mi cuŋ wi̱i̱. Tualä ma din ca jek riɛt ɛmɔ. Go̱o̱r yɛn mɛ naan ciɛn lo̱ŋ. Homeless to homeless. How can you build your life? Okay, a wara mi ruic mi tëëk a duɔ̱ɔ̱r. Kä nyuakɛ jɛ kɛn jäli kɛl yɛn ɛ homeless ni ciaŋ. La dhim bikɛ feed. What happened? You run out your food. You run out your food and then you all end up. Cɛ rɔ mi jäli yɛn ɛ yɔ̱ŋ. Attitude ni kɛ ti tekɛ jɛ. Behavior de mi tekɛ jɛ. You think you are right. Gua̱a̱n jäl yɛn kɛɛl. Bia rɔ thiäm kä thi̱n, bia rɔ thiäm kä thi̱n. Ɛn mɛn. Yɔ ku rɔ dul wä cun. Bi ku lɔ ŋa̱c kä ŋa̱c bä ci nɛy ku pak kap mi nɛ kɔn diaal. Cɛ rɛ cieŋ mi caŋ kɛ jiäk kɛ cɔwdɛ. Gua̱a̱n cieŋ kɛn cɛ jaŋ ŋäc jɛ caŋ jɛ. Mi cikɛ kulɛ separate. Bä ku kulɛ wä car kɛ ŋa̱c. Kä wut mɛ ca cieŋ kɛ jiäk kɛ nɛmɛ. Ci raan a ŋäc gua̱a̱mɔ. Nyɛ wal. Nyɛ wal. Nyi lärdu. Nyɛ wal pal. Nyi lärdu wi̱i̱ cɔw kɔn kä Africa. Thɔɔl i̱ gaat ku ti ca naŋ liŋ li̱th ni ciek nuɔ̱ri. Mi ca gaat kɛ naŋ liŋ li̱th. Wi̱i̱ luäŋ ni gony kä gat wec. Gaat pa̱a̱t te gua̱a̱mɛ nyɛ wal nyɛ ma. Ɛ culɛ lulɛ dee dan nya mar ala thop kɛ kɛ 1 minute. Ɛ mi dee gat mi ca ku ka̱m ji̱ Kuoth ci Kuoth ku rialikä la tuɔ̱ŋ. Ɛ mi dee wä nhɔk ni nɔmɔ kä gaatku. Kä you behavior on social media kɛ wi̱c mi päp päp. Kɛ ciök ti yɛ ciök ket kä. Ɛ luluedi nɛnɛ kɛ ciek, ciek, ciek nyan, ciek, ciek mi ciek. Ciek wi̱c, ciek wut kä. Thar ɣööŋ wen ni nhial ma din. Cieŋ ɛ i̱ thilɛ jɛ. Cuŋä jɔ̱ ŋa̱t i̱ ciɛ ma ket gat wec. Nyɛ wal dan dee ran tekɛ feeling kɛ jɛ. Ket Gatwec cäŋ ɛ kap ma dee dieth thi̱n. Kɔ mi ci dieth ni kä Nyawal. Ci te riɛk. Dee i̱ moc kɛ kap bi duundu lath thi̱n gan ma dee dieth. Kɔ Nyawal ɛn an. Ti riɛk ket. Ti riɛk. But ca nhɔk ruac ɛn ci lat. Kɔ mëë cia ku gony ɛn gat dilä. Ɛn go̱o̱r ni mɛ kä go̱o̱r ni mɛ kä go̱o̱r ni mɛ na jiök polini. Cɛ na jiök Nyawal cakɛ tɔ̱ ca kamɛ very well. Ko̱r riɛm mburä Nyawal. Cɛ bä raar i̱ kɛ ca i̱ ŋuɛt kiɛ ca i̱ yɔt. Mi ca i̱ wä yɔt bä ni kuath raar. Ba riɛm tɔ̱ ji̱ mɛndan. Ɛ riɛm mi la cuɔlkɛ. Kä kɔk kɛ wa̱a̱ ni jɛ. Mi ci gatdɛ wä ka̱m ji̱ puc ji̱n to̱ro̱r. Mi ci guut mä period du. Ci gatdɛ ku ka̱m ji̱ kɛ kɔr run da̱ŋ diɔ̱k Nyawal. Cɛ dee kɛn ci kädɛ lar ɣöö riɛm di mëë cɛ ka̱m ji̱ kɛnɛ läthä kɛɛl. I̱ bikɛ col. Tëë mi ci kulɛ pa̱r ruɔ̱c käät tal puɔ̱n ila ruac kɛ ji̱ kɛ run diɔ̱k tɔ. Puɔ̱n ila wee kɔn ruac dɛmɛn dɛm dɛmɛn dan gurɔ. Ila ri la yɛn tekɛ puɔr a ɣɔr bi kul lam jɛ kä bä kä ŋa̱t kä speaker. Bia muɔ̱ɔ̱ŋ yɛn dhɔl kɛ dɔm dɔm nɛni wala dɔm nɔ. Bɛ kulɛ tɛk agɛ cɛ lɛ la thiec jɛ a la wä ji̱n a thi̱n. Kɛ dɛm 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 wa mi yɛ thuɔk bɛ yu gäk. Cɛ ram mi dɔ̱ŋ lɛn a nhök kuën. Ci luäŋ alɔŋ. But ɛn nɔmɔ dee ɛ pɛy. Dee ɛ pɛy. Nyawal. Ɛn ciɛn bä kɛ kueth ji̱ but ɛn bä ti tɔl lat. Ciɛ ma thok dee muɔcä. Nyawal. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ dholi ti̱ti̱ te te kä Aprika ti. Ba kɛ näk. Kɔn dholi ni te mɛ kuɔth kɛ kɔrɔ. Ba cɔw ëë wal ba wä jiɛ wä ruacni kɛ cɔw thiakä. Ba kɛ wä kuɔth kɔn dholi ti kɛ cikɛ rɔ moc gurumni. Nyawal. Cɛ ci guɔ̱ɔ̱rkɛ gaat nyiee man. Cɛ kɛ moc yio̱w a wa gaat ti yäŋ bä te la meth kɛ duruaŋni. Bɛ kɛ jäkä yio̱w bɛ kɛ jiök wiaa dhɔr man kät wiaa kapä man kät. Bi dholi ben bi kɛ raan ben threat bi kɛn man di̱i̱t ben threat. I̱ wëë kä kumɛ i̱ ya kumɛ cɔl bikɛ rɔ bar. Kä buɔ̱m du jani mɛ kulɛ wä go̱ri dhɔɔlɔ ni Nyawal kä kumɛ. Ciɛn cäŋ ɛ dan ciɛn dee min ciöl i̱ ji̱ gaan maar i̱ kɛ watkä i̱ kɛ kɛ ŋu puɔ̱ny kumɛ min kumɛ la police Ethiopia. Ɛ jɛn ɛ diël kɛ ji̱. Ɛ jɛn ɛ diël kɛ ji̱. Ka̱n go̱ri la ji̱ cieŋda. Cieŋ mi ji̱ bäkɛ gör kɛn dhɔɔl ga nɛy tëë ci yäk jakä yio̱w i̱ bäkɛ wä gör ji̱. Nyawal. Ji̱n ŋi̱i̱c ŋɔak. Ket Gatwec nan di juuc kä Ethiopia nan ci ɣöö ji̱n luaak mi lɔc dua̱r. A lɔw a la wi̱i̱ lɔw i̱ ciɛnyɛ ja̱a̱ni kɛ nɛ i̱ kɛ ɛn i̱ ta̱a̱ thi̱n ni lɛl ciɛnyɛ ja̱a̱ni lum kɛn ji̱. You are not ci ji̱n nyaadiɛn. A luɔm ciɛ mi ya däk piny ɔ luɔm. Ci continue ni jɛ lumi. Kä di thäär ro̱o̱liɛn. Ŋi̱i̱cɛ Ethiopia ɛ kuäär ciɛnyɛ ja̱a̱ni. Mi ku yio̱o̱k ku thäär kɛ dhol cɔal i̱ Ket Gatwec. Ket Gatwec i̱ lum. Kin ruet. Cɛ yio̱o̱k ku cam. Thil mi ci jek thi̱n. Ci wä kä Aprika kä diɔ̱ɔ̱k kiɛ kä rɛw. A katharɛ ci kɔ kuak diaal. Oh, God do. Very important, very important. Hey, Nyajin, don't call me. Tëë ti tɔl latdä thok dä muɔcä. Cɛ ji̱ lom, cɛ yio̱o̱ku cam, cɛ tamdu wɛth, ci wä kä Aprika cäŋɛ, cɛ ji̱ wä lo̱k lomä ji̱, ci yio̱o̱ku wɛth, ci luny jɔk. Teni ji̱n kä rual kä social media every day. Ci wi̱du bak, Ci nyɔk ɛ jiɛn. Ci na jakä yio̱w tëëkɛ polin thi juri i̱ kɛ kua̱r juri. Ca ji̱ wä däk ci wä thɛl gua̱c ken wä go̱ny thi̱n. La wi̱i̱ däk piny kɛ wä kuäth kuäthni kɛ kɛn ji̱ kumɛ. Nyia ŋot ɛ jɛn katharɛ, ŋot ɛ jɛn katharɛ, katharɛ cɔal di. Ket Gatwec. Ket cuak. I̱ buɔ̱m ɛ gɔaa nhɔakä jɛ continue. Ɛŋu kula katharɛ ket ɛn tämɛ? Kɔ yio̱k ŋot ikä jäk ɛn tämɛ dee ket moc kɛ riɛk. Nyɛ wal. Män diaal luɔm kɛ kɛn wi̱c ɛmɛ go̱rkɛ kɛ cɔw. But go̱rkɛ kɛ respectfully. Ci raan dee wä te dee ri nɛ kɛ gan mi duŋ tiit. Mi cie kuɔl ɛ tuŋ ni kuɔn cɛ gaat kɛ duany piny nyɛ raan. Kuɔ gan mi duŋ tiit lɛ wä jiɔk ɛ ɣöö i̱ ji̱n ci bi dap kä ci bi te gɔl i̱ kuan ɛ continue kuan rɔ lum. Kä ci ruet. Jɛn ɛmɔ nya wal wal ler muɔrɛ wal ler luɔm kɛ jiɛ dhɔl diaal ci ruet. Jɛn ɛmɔ nya wal wal yu lual mɔth i̱ ci du buth ba i̱ luɔm ɛ dhɔl. Ɛ jɛn ɛmɔ. So ji̱n ci dap gaat ku lɛn kɛ lɛ dap. Cɔw tin ci wä thi̱n. Mɛ dee ket Gatwec kɛ wä leny kɛ jɛ mɔ. Ti ci dap gat kä ken ket i̱ dap gat. Mi kua la lɛr kɛ ɛ luɔm dhɔl i̱ min juet juet kɛ luɔm dhɔl. Ɛ jɛn wi̱i̱ nhɔk ket ɛlɔ̱ŋ ɔ kiɛ mi ci bel gat i̱ tëë dieth gat. Ɛn duŋ ket. Ket bɛ ŋua̱ŋ ɛ bɛ ruac tɔ̱ɔ̱c ɛ ci tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱ kɛ jɛ mɛ cɛ jiɛn wi̱i̱du mɛ ci ko̱rini wi̱i̱du. Ci cɔw ku tëë wal ba̱ny piny kɛ ɣöö ti cɔw ti te gaat diaal mɛ wut te kä ŋuŋu mɛ pany nyaadu wä kä jɛ mɛ. Ɛ cɔwdu. Ti kɛ cal di kɔŋ ni da̱ŋ rɛw in thɔŋ mɔ. Thilɛ do̱ri ken i̱ dap gat nyan dhut ala ji̱ con ni du thilɛ ram mi bi luäŋ kɛ cuɔp. Cak gat ni Kuoth. Kɔn ni ɛn ket mëë jɛ ben mëë cia tɔ̱ yɛn jɛ ken ɛ liŋ i̱ ci duun wi̱c duŋ i̱ dɛ ben pɛl kɛ thokdu. Lër kä bɛ la kuoth ni men di kɔ̱kiɛn ni lër. Lër mi wec ŋa̱t kɔn ni kä Africa. Wee lom ni gaat di tiani ɛn ni run mi waw kä Africa. Cɔwdä mi ca go̱r. I cannot go do two time. Bi nɛy dak ba wä nyɔk ŋuɔk kä dhol dɔŋ, bi nɛy dak ba nyɔk wä kä dhol dɔŋ. It's not gonna happen. If I try it one and then I give up. Why? It's my energy, my time. Ciɛ raan dee kɔk ɛ yio̱w i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ jɛ i̱ bik nɛy kulɛ tɔ̱ɔ̱c. Ŋäthi mɛ ca i̱ lum kä Canada ni ɛ dɔŋkun. Kä ŋu ci na lɛ go̱r kä Australia kä tëë dɔŋ te thi̱n. Mi cia rɔ tui̱t yɛn ɛ kɛn community ni thuk duëli diaal. Di lɛ wä kä America. Gaat ya thi̱n. Africa wer go̱r ri̱c ni ku. Ɛn ta̱a̱ ri̱c ni kä te thi̱n mëëdan. Dee wä go̱r raan kä dee wä go̱r wun mi te duɔ̱ɔ̱r kä te kɛp. Cɛn dee wä go̱r ti nɛ jɛ ti ku ro̱o̱diɛn lɛ jiɛc ku kɛn lɛ tekɛ life ŋa̱r kɛn kɛ nyier lɛl kɛn ŋu i̱ kua kɛ lɛ wä control ɛn ti ci wi̱diɛn depressed. Right kɛ, Jesus. Nyɔkɔ ma din nyuri kudä an dia wä ruac thok jaani. Ber kudä mama. Ci dhol i̱ dee wä rap yio̱k ci dhol mi tɔt ja̱ ŋa̱c kɛ nɛ diaal ci ku gat stress. Tëëkɛ duaŋ mi dɔŋ ni walɛ yɛ ko̱ri ni jɔk lɛl mɛ gaatkɛ i̱ bɛ gat ku la ben i̱ cieŋ ni kɛ ciaŋdä i̱ lunh ni rɔɔdu i̱ wanɛ luaak Kuɔth i̱ wanɛ kɛ cɛytan i̱ canɛ nɛm lɛl cɛn go̱r bi jal kɛ ŋak ŋak ɛmɛ nääk dan kɛ gaat ti toŋ ni lac bia problem ni kun bia kɛ wä nöŋ gaat bia ji̱ tɛɛrun bia kɛ wä nöŋ gaat. Mental health te wi̱i̱dun bia nyɔ adapted kä dholi kulɛ toŋ ni cia. Ciɛ ma kä ben yɛn gaat kun ni theri kun ni dueli. Wec yɛn nhɔk nɔ bia gaat nɛn ti kɔŋ kiɛn wi̱diɛn wec yar kɛ telephone 24 hour useless. Nyɛ wal. Dee kua guic inɛ la yɔm bori i̱ ji̱n ŋa̱di. I̱ ji̱n cieŋ wɛdä. Mi jiɔk ku cuɔ̱ŋ. Ciek, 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 ciek la ciek la ka lɛp wut. Ci ciek cuŋ a da̱a̱ nyany inɔ. Ma din kä gua̱a̱r dapä dɛpɛ. Ciek di cuɔ̱ŋ a thil i̱ thil ɛ ɣöö bi ciek ku lɛl ɛn yom ni ɛn cä ciɛ wä cä wec dee luth. You cannot put your hand in there. Lɛ ci wen juɔm nyɛ wan. Mi ku cuɔ̱ŋ ciɛ wut kɔr ciek ɛn dan. Ci ma di̱n ɛn cä ciek ɛ dan ya yuɔth jɔk kɔ ciek is good. Ciɛ ram mi kulɛ cuɔ̱ŋ ni wut ɛ wut kɔɔr ma di̱n. I̱ kä ji̱n i̱ ji̱n cieŋ wɛdä. Ma kun ila jiök i̱ ket i̱ cɛ yɛ lum. Ca buk lum, ca yum diŋ lum, luɛth kɛ ca tigi lum, ca nyɛ ku lum. Ŋa, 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 nɛ dial dee wut kɛl kɛ cu lum. Nɛ dial dee wut kɛl kɛ cu lum. Kä mɛ guic kɛ kɔn, ciek kɛ cɔal i̱ nyamɛ dee, ciek kɛ cɔal i̱ buk ji̱n. Dee a kɛ lum mi ca nyaadɛ. Mi ciɛ wä ji̱n thok rual, mi yɔ̱ŋ, mi duar, mi nyɛ kɔŋ ma di nyuuri kutdä. Bä gat kuɔth kut prɛn ni kɔn tämɛ. Ji̱n dee ji̱n i̱ cieŋ ŋuɛ̈tdä. Cieŋ ŋuɛ̈tdä. Ɛ ji̱ lar ɛn ɛmɛ. Yɔ yɛn cual guic i̱ tɛm mi lal go̱r ɔ nyɛ wal ba ŋi̱eec. Tɛm mi a bi lar ɛn ko̱ jɛn puɔl ɛn ɛ yɔ. I think ɛ raan generation käda. A lar mi a guamɛ. Nyɛ wal. Ɛ la tɔ̱ cäŋ. Kɛn ɛ ko̱r kɛ different. Ram mi ca moc buɔt kiɛ ram mi duackɛ wietdɛ kɛnɛ wiet tɔ̱cä kɛ different. Ciɛ the same. I will teach you useless and ugly whole generation. Ala wiee ram mi yɔatkɛ kɛnɛ wiee ram mi tɔ̱ɔ̱ny ni nakɛ jɛ kɛ go̱o̱l. Cu nɛy puɔl. Cu generation da puɔl kɔn ɛ ti gil. Bä ji̱ ŋi̱eec duŋ ci ɔ ti nak kä lany dee ji̱ jiök wiee la wiee ram mi tɔ̱ɔ̱c kɛ raan. Ci raan ɛ yɛw ɛ yɛw ɛ ji̱n i̱ dual kɛ cɛ mëë cɛ jiök ŋɛny di na jiök ŋɛny ti lum dual mi ci kɛ di la lat kɛ. Wut la jiök ɛ jɛ gɔaa bi jiök baby. Baby. Lɛlɛ mɛth ɛ ɣän duaŋ. Baby lɛlɛ mɛth ɛ ɣän duaŋ. Lat di jɛ kɛ jɔk mu gɔaa nɛnɛ. Bɛ kulɛ moc kɛ bɛ kulɛ motivate. Ma din I'm talking. Ciɛ yɛ wɛ. Nɔmɔ ɛ wi̱i̱ ram mi ya yɔt kɛ ram mi yi kɔth kɔth kä. You can't do this in bed. Nyɛ wal. Ci ma dɔŋ ku li̱w ni kɛ tok Jesus. Cɛ dɔŋ cop ni mɛ. Yuɔth ni rɔ jɔk. Ley mi di̱t continue. Ba continue. Gat ɛmɛ ba ŋi̱i̱c kɛ ɣöö buɔr yan nöŋ nɛy ni kä Africa. Lap lap thok dee kɛn tharɛ kɛɛl kɛ ciök ti wiɛt wiɛt ran cärɛ mi bek kä refugees kɛ mi pay na joc thi̱n i̱ ja̱a̱ŋ. Kɛ tay. Tëë ram mi dee jal kɛ screen tay. I̱ kä ji̱n jal. Look at me. I'm beautiful. Cɔwdun i̱ ket gat wee mi ci jɛn cɛ a jek ni. Dee a ŋa̱c ma din mi yɛ gaat kä tɔ̱tɔ̱ gaat duel mi cɛ ku tɛth piny ɛn nyakɔ mi cɛ ku tɛth piny. Dee a wee yɛ ma din cɛ rɔ dee jek kä. Kɛ everything. Cɛn dia wa wakä kä ben ayɛ. Jesus puɔl ni ma din bi nɛn kulɛ wä ni gat ba kulɛ wä turɛ ni. Ruac dɛm dɛm dan gua ran la ruac ɛ kä tɔ̱ɔ̱c na kɛ jɛ. Ala dia go̱r ni Bible ala dee wä mi kuäne dee wä mi lat dee bili kɛ kä lät ran rik tin tekɛ kä kɛn ji̱ nyi di kɛn dee da kä tɔ̱ɔ̱c na kɛ jɛ piny guam mi ciɛ ma ba ran kulɛ luäŋ a luäk di. Ba kɛ nyɛ wa luäŋ a luäk di. Mi ku gat ni ɛ pual ni kä Africa ba cuɔ mɛn America. Ti nyɛ wal ni ɛ moc buar. Cɛ dhol mi duŋ tiet cɛ yiey kɛ thuk gat cɛ yuth mëë cua kulɛ wä thali jɛ madidɛ. Dhol madidɛ mëë cua kulɛ tuɔm puɔ̱nydɛ kɛ jer koth. Ruac ɛ gɔaa. Ko ɛn duaŋ. Mi ci to̱r kä Canada. Kuɔ dhol dɔŋ lɛ wä kan. Give me 3,000. Ɛn cien bä kɛ kueth ni nyɛ wal. Jiök ni nyɛ wal video ni kuti la ledi la liɛŋä kɛ. Mi wä cien kɛ loc. Cɛ mi ni ɣän ɛnɛ. Iɣän i̱ cien iliŋ. Guɛcä ni ɣän kɔn ji̱ cä tëë lat ji̱ cä kɛ lat ji̱. Kä ɣän bä cä ji̱ luäk ala sister ɣän cä na ba la kueth ni ji̱. La jiök ni ji̱ lac jɛ nɛ. Ala gaat. Cikɛ bi bandage kɛ kui̱ wutkä mi tekä Africa. A woman talk. Ala ɣöö mɛn lɛ kɛn rual lɛ duɔr. Mi guic ni muɔr wee jiäk bi lat jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa. Jɛn ilär nɛ nyɛ wal. Ciɛ ma nyɛ wal cuɛ nɛ ɛ pal kä Africa. Kɔn min la liŋ nɔ min Africa. Gal la ruacɛ, la ruacɛ kɛ dhol. Mi kulɛ toŋ ni ciaŋ. Ala wä dhol tɛn ni lɔcdɛ Ruacdɛ kɛ la̱tdɛ lɛ nyɛ wal a lɛl jɛ ci ɣɔn nɛnɛ tëë mi gɔaa mi jiäk thi̱n. Ɛ jɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r gat mi cɛ wä guur ɛ jɛn i̱ thilɛ mi jiäk ɛ cä rɛ puɔ̱ny duëël kɛnɛ kui̱c ɛ mi macdin bi dho̱l kulɛ wä ni ɛ dho̱l tɔt. Mi ca dho̱l riɛmdɛ wä thuk ni ca riɛmdɛ lak batdu wä cieŋ mi ci kör. Cɛ wä gat ila wak ɛ ɣä yio̱w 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 la wä wi̱i̱ cië ca raan duɔ̱c jɛn bärɛ la kap cuɔ̱ŋ. Ba jiɔ a yio̱w a ruac bɛ wum. Please follow this video. Ruac ruɔt col. Huh? Follow that video enough, sis. Kɛn yɛ nɛɛkɛ dee te kui̱c mi kua wä nyɔk jɛ kä jɛ. Kä mɛ ca i̱ la̱th ni thi̱n in. Ciɛ ji̱n mɛ ca la̱th thi̱n in ɛ wal cɛ i̱ cop banɛ duɔ̱ɔ̱r. I'm sorry. So ci nyɛ wal. La wee wiee kɛ wiee ko̱r jɛn. Bɛ yɛ la̱th jek in jek ɛ dho̱l kɛ ɣän ca beth i̱ gɛɛt ɛ gɔaa. Ko̱n dho̱l cɔal i̱ ket gar wecɛ ɛ gat mi duŋ tit. Ci ram mi di̱i̱t. Dho̱l jek ɛ dho̱l i̱di. Dho̱l jek ɛ ciek ɛ mɛɛdi. Ala mi tëëkɛ ram mi ku mëë ci nyɔc mëë ci liɛt cɛ rɔ lɛl ni kä Ethiopia. Ci dhɔl cikɛ bä nhial ni. Ci kɛn a go̱r ni nɛnɛ. Princess, how are you, sweetheart? Enough, enough, mama. Now, ji̱n a kueth a näk a pay kɛl from now. Ɛn ciɛn ba la kueth ni jɛ. Kualɛ com ni jɛ ko̱ nyimaar. Cɛn ba la ba kueth. So cɛ dho̱l cɛ video dhɔl cɛ jek social media cɛ ŋa̱t ilɛl. Cɛ mɛ cɛ comment dɛ cɛ ba̱ny piny kɛnɛ telephone dɛ yɔ̱t akä. Ci dhɔl ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ la̱t. Ɛ duŋ kä ɣöö nɛnɛ. Kɛ ɣöö tikɛ la̱t ɛmɔ dɔ̱ŋ ram mi go̱ri support. So mi ci gat wä. Cɛ dho̱l, ci dho̱l cɛ number ba̱ny kä comment ni. Ci nyɛ wal number ba̱ny kä comment ni. Ci dho̱l, ci nyɛ wal, ci dho̱l nyɛ wal yɔt kä. A puc lɛ nɛ fundraising kɛ riɛk ɛn ci tuɔk ɛŋu. Nyɛ wal cu ɛ bä yɛ support kɛ ti diaal ti nɛ kɛ ŋu kɛ ŋu. Cu tɛth piny kɛn dɛm dɛm ni mi la riŋɛ kɛr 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 ci kun mi luk duel ciɛ giathin. Ɛn a ɛn wut ca luk ɛ cɔwdä cɔwdä ɛ yäŋ kɔaŋ ɛ ci ti ma cu tɛnɛ kädɛ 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 cuɛ kɛ thiaŋ puɔ̱ny raan ni ɛn go̱o̱rɛ gat di yɛ dap gat. Dhol yɛ mashallah. Thilɛ riɛk. Ram mi li̱m thilɛ ram mi pen kɛ gat. Mi cɛ rɔɔdɛ lut ɛ dɔ̱ŋ banɛ jiɛk mal Kuɔth. Cuɛ dhol yua deth ɛ yio̱w. Mɛ yɛ dhol put cɛ dhol naŋ. Mɛ yɛ dhol naŋ ɛ jɛn kuɔ dhol wä riɔr pany la kuɔ ŋuɔŋ ni ciɛ man ni kɔ dhol. Ci dhol yut tɛ tam mi dit. Kɔ luɔtdɛ kɔ jɛn ni nɛnɛ bɛ wut bɛ win kɔ ciek in te cieŋ la kula ric gatdɛ min kul kuakä la dap kɛl kɛn dhol min kula generation dɛ la man gan kɛ. Ɛ nyɛ wal go̱r ɣöö dee ɛ däk cäŋ. Kɛ yio̱o̱k kɛ. Kɛ yio̱o̱k gan kɛ lɛl ɣä gaat a wä mi lɔk ni kɛ liŋ li̱n ni tin ca naŋ cal thɔ puɔt ɣä. La yɔ̱ŋ jɛn kɛ talpon daal a ruac ɣöö 2 hour bɛ ro̱l thɔt cië wut. Ɛ dɛm dɛm nɛ nɔmɔ kɛ ŋa̱t jɛ kɛ yio̱o̱k ni ciaŋ jɛ kɛ yio̱o̱k yio̱o̱k ti kuɔ kuak kiɛn lɔ gɔɔny tɔ. Kuak bä cakɛ wä thiec kɛ kuak da̱ŋdiɛn in. Ca wä computer kɛ talpon mi ca kual. Kɛ ŋun in tëë diɔ̱ɔ̱kdiɛn mi te thi̱n. Ca kɛ thöp. But jɛn go̱o̱n ɣöö dee puni mɛ te kam cioŋ ni kɛtɛ dee naŋ. Jɛn mɔ jɛn nɔmɔ gɔɔny mɔ. Kɛ ram mi ci kɔn ni kɛ jɛ puc cɛ wä ni ka Africa. Kä cua wä ɣer thi̱n. Ɛ riɛk ɛn thuɔ̱k. Okay. Ɛ jɛn gua̱a̱c ɛ jɛn nyɛ wal raan jɛ cuɛ ticket ɛ yut tɛm. Cuɛ raan cuɛ ka̱n. Mëë cɛ gat wä ka̱n kä hotel. Jiök a dho̱l ni nɛnɛ tëëkɛ run wäl baŋ. I̱ kɛn ɛmɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ run wäl dee kɛ cuɔp lɛt ciɛ ma cäŋɛ jɛn one day. One day mi ci mi̱th kɛn yɛn tɔ̱ɔ̱c yɛn gua̱n dhɔru ca cɛ puɔ̱nydu cɛ dual. Di ram mi dee diɛn min wä ben kui̱c mi wä jiök cuɔp niɛn ni lɛɛr i̱ cieŋ ɛn dan i̱ bi cul a cuɔl jɛ. Cieŋ ɛ ci run wäl dee dho̱l cɔal i̱ ket kɛ dee kɛ cul nyɛ wal kɛ jɛn 1 month. Cul ɛ nyɛ wal tɔ̱ɔ̱c ɛ dan ɛ run tëë cɛ nin baŋ ɛ kɛn mɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ wut. Dee ket kɛ luäŋ ɛ loc thi̱n i̱di. Cɛ gat däk ɛ däk ciɛ ma dho̱l mi tɔt. La diaal tuɔmkɛ ni jɛ mat di̱i̱dɛ. Cɛ jɛr ko̱o̱th ni bäl. Cuɛ thuɔ̱k. Dho̱l duundɛ lɔ̱n yiëë kɛ lɔ ji̱ kɛ nyɛ wal kɔt. Ci dho̱l cu ŋa̱c ni ɣöö ɛ one days. Dɔ̱ŋ ci na thuɔ̱k. Cɛ cu ka̱n ni talpon ni go̱rä ciɛ man ni ran kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu ci kek ben cɛ na wä gup kɛ yio̱w. Ca ran ŋa̱c. Ca ciek cu ŋa̱c. Ciek bä ka̱n ɛ accept ba kuɛn. Kuɔ thom ni rɔ kɛ yio̱w kɛ kɛɛl ɛ ran mi cɛ i̱ ben jiök i̱ ja̱ŋ yio̱w ti dee wee ɣɛy. Ɛn i̱ ci dee wee ɣɛy cɛ min ɔ ya i̱ kuɛn. Lom dhual ma din. Lom dhual. Ca ku jiök inɛ dhol. Ɣän I feel disgusted kɛ ji̱. Mi go̱o̱r ɣä ban tekä relationship. Cɛn a go̱o̱r bi post kä social media. Ɛn te thur ma tɔɔt mɛmɛ ya kɔn thur kɛ ja̱a̱ŋ. Kuɔ wä la wi̱i̱ kɔl iku. Kä mi̱i̱r min thiek ji̱ bi ɛ yua̱t dil gueny ni ɛn guam. Kɛ kɔn mi wi̱i̱ wä lath kä Facebook. Ey. Cɛ bi gɔaa kɔn jɛn guayɛ dan ɛ kuɔ la bee dämandan gat gualɛn. Cɔl ɛ lumdɛ wun mi i̱ tɔ̱ ji̱ gat dämandan ni gat gualɛn. Jesus Christ. Bia pälä kä ciɛ ma thok dämuɔcɛ. Cɛ thok dämuɔc ni kä wäl rɛw kä. Ɛn cɛn bä kɛ kueth ni jɛ. Latdɛ ni jɛ ciaŋ. Kɛ ɣöö jɛn. She's losing everything right now. Cɛ gaat kɛ luth, cɛ cɛw luth, ja luth yio̱wni. Kä ko̱k na ŋa̱t di ba la wee luk yieth ba yio̱k cam. Bɛ na jɛ yɛ apel. Ci apel, ci amat, ca yɛ kɔk kɛ buk jeny, ca yɛ kɔk kɛ ti gil ma kɛ nyɛ kudaŋ kɛ yom diŋ, ca yɛ kɔk. Ha? La jiɔ lum kɛ nɛy. Ɛ keet gat wec kɔn män bärɔw. Ɛ jɛn ni tëk ɛ män bä kɛ la cɔl nɛ dɔ̱r nyiee da̱ŋ dhiec wal ler nyiee da̱ŋ dhiec. Nyamɛ ler ŋa̱cɛ kɛ. Ci raan ɛ lat ni rɔɔdɛ la lat kɛ raan ɛ nɛɛkɛ. Ka̱ny ni tin keci. Gua̱a̱r ruac thi̱n la lat, la lat irɔ. Dee la raan ni käm raan rɔɔdɛ wut. Tëë wun ti go̱r nɛ wi̱i̱ kɛn kɛ mär. Mi raan ni go̱r ɛ wut cäŋ cuŋni jɛn kä social media, I need somebody. Di wä. But thilɛ ram mi diɛɛr kɛ jɛ dee yar ji̱. Dee yar ji̱. Lär ɛ jɛn ɛn bɛy ni jɛn then mi bä raa thokdu. Cɛ wä lɔcdu. You can die for it. Kɔn lär mi ci wä kɔt wi̱i̱ wä ŋa̱r kä Africa kɛ dhol ti tiani ti cia ëcdu. Nyɛ wal bɛ thar kuk gɔaa cäŋ mi na kueth iŋa ki ci thar a tɛy luac luac ci thar kɛ ŋu. No, we are very clean women. We don't play around. Ŋäc ran ɛ jɛn ci duɔthɔni ala jɛn ala gua̱n gatdä kä man gatdä. You cannot bring infection. Cäŋ wä ran kä Africa mi tëëkɛ wun mi go̱o̱r ran dee ran jɛ, you need to go by ba kɔn wä thɛm before nyi lärä du. La wi̱i̱ yir luɛth kɛ yɛ kɛ video luɛth lueth yɛn lueth yɛn kät. Kät mi la lueth jɛ bi te cot cot ciek ŋa̱t yɛ lar ciek ja̱a̱ni. Ciek ja̱a̱ni tëëkɛ wun mi tɔ̱ɔ̱c kɛ nɛ ciek. Ciek dɛ tɔ̱ɔ̱c wut kɛ jɛ ciek dɛ yɛ tharɛ. Tikɛ rɛy lok thiayä. Tikɛ duël. Ciek gɔr jɛ wut ɛmɔ ci wut ɛmɔ yɛ ben. Ci ciek thal a wɛ raar ti wi̱cdɛ duel. Ti wi̱cdɛ duel kä wut ɛ wut jäŋä. Kua jɛ la ka̱n ɛ kuɔ cɔwdɛ lɛ mɛk bi̱i̱th kɛ wi̱cdɛ la ciek thilɛ mi tuɔɔk thara kä wut ɛ mi. Wi̱cdɛ amɛ. Ci gua̱n di̱t yu riet kɛ thok nuääri. Cɛ wä nyɛ ŋuŋ ŋuŋ te cot cot ciɛ thok col. Cɛ jɛ ciɛ thok col iɛ luɛth gaat. Kac in di̱t nyɛ wal. Di kac kac nɛ jiök i̱ luɛth i̱ luɛth käät yɛ kɛn yɛ kɛ ŋa̱t ni kɛ ŋuŋuni ji̱n nyɛ wal. Kä tiɛ jɛn la wi̱i̱ la kuoth na i̱ luɛth na kat useless. Ciɛ ji̱n la lueth ɔ kä jɛ. Ŋa̱c ci kulɛ wä kä Africa mi dee wä lueth. Ket Gatwec cieŋ jɛ la wut kä Africa mɔni, I will never go back. I will never go to Ket Gatwec. Ni ko ci yɛn tɔ̱ɔ̱c min dɔ̱diɛn a gat kä. I'm telling you, thilɛ gat ran, thilɛ gat ciek mi ba abuse ko ta̱a̱ kɛ yio̱w. Gat nuɔ̱ɔ̱ri bɛ yio̱k kä jek a dhɛ dämaar mi dee luäk ni jɛ. Cɛ yio̱k bi jek ikɛ ɣöö tëë thar mi cä mat thi̱n. It's not gonna work like that. I can't buy love. Cɛn lap cɛn bi kɔk kɛ yio̱kä. Ciɛ mɛ ci yɛn gaatkun bɛn ɔ. Ka̱ny na thum thum i̱ kɛ bä te yio̱w bä jɛ kä wut. Very useless mother. Wut i̱ jɛn dee ji̱ let kä duɔ̱ɔ̱r. You are not supposed kɔ ŋäc jɛ ji̱n single mother. Ɛ jɛn dee ji̱ let ikä mi cɛ ji̱ kɛ bee kä life dun bɛ ji̱ bɛ let ikä. Okay, mi tëë ti cia cam kamdun, you don't need to claim them back. Useless idiot. Cɛ rɔ wä ket gat wec in tɔ̱ cäŋ min cɛ la nɛ nyɛ wal i̱ kɔ jɛ tɔ̱ jɛ nɛ i̱ riɛm ni min bo̱r bä raar i̱ bɛ pik. Ɛ cäŋ wä yɛn ni kä ŋu cia dee min pik. Thilɛ wa bɛ luäŋ kɛ go̱ny thi̱n. But ɛ word ni jɛn. Min ci yɛn cam kamdun yɛn wut ɛmɛ kula bi kä social media i̱ bi ket ben yar kɛ jɛ ci kɛn wä kä ket wä kɛ kä ji̱ nyan dhut. Let me tell you the truth. Tin diaal ɛ lat i̱ kä social media, they are not going to ket Gatwec. Ci kɛn ket Gatwec bi damage. Bikɛ damage ni ji̱ ram bikɛ raar thokdɛ. Thilɛ ket Gatwec mi guic jɛ i̱ bäkɛ lat ci min ci lat ɛ bäkɛ lat i̱ ba cu lo̱k ɛmɛn diaal i̱ ci ket wä nɛnɛ. Ɛn ni nya wal i̱ kɛ ɣöö cä tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱ nɛ ci riɛmdä mi bo̱rɛ ci naŋ. Cɔl i̱ yɛn ni kɛ ciöt mi jiäk ji̱n useless tëëk ti la dismiss rɛy ciɛŋkä. Dee raan i̱ la̱r mi jiäk. Cɔwdu kɛ talpon ɛ cɛ lat kɛ talpon i̱ bi ŋa̱t ni kä col bi dieth ɛ col. Riet mɔ ci ji̱n cieŋ mi dee bä lar kä social media kɛ thokdu. Dee yɛ dit mi ciek kɛn yɛ liŋ kä cu yɛ bä lat kɛ nyin dɔ̱ɔ̱kdu kɛnɛ yɔ̱ŋdu kɛ leeru kɛ kui̱ny ŋɔaanidu. Cu yɛ bä lat cu bä raar thokdu nyɛ wal pal. I repeat that one kɛ go̱o̱r ɣöö ba useless ba ŋa̱c ɣöö who you are. Lat jɛ kɛ ɣöö ba useless ŋa̱c. Mi ci ket ɛ lat yi̱n ɛmɔ. Dee yɛ guic ciek kɛn yɛ liŋ. Dee yɛ dismiss ciek kɛn yɛ liŋ. Mi dee ben pɛr a thokdu nyɛ wal dee a kua ɣɔn ɛn ɛ thil riet mi ruec. Kä ji̱ mi ci päl wä. Ɛ jɛn ɛ bi riet ëëdan ben cop. Riet ëëdan cɛ ji̱ lɛl ala nyam cieŋ mi jiäŋ mi thil luɔt. Kä kanɛ mɛ liŋ rɛy tekädä kɛ liw mɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɣöö nɛnɛ. I̱ dee cieŋ mi jiäŋ mi cieŋ nɔ mi ca la̱r jɛ dee ben nyɔk repeated. Ɣöö thilɛ mi ben nyi jɔr. Ɛ jɛn in ci ciöt kɔ cikɛ ko̱r ni wi̱i̱du. I'm not here to tell you, you stop to say my name. Kɛ ŋa̱c min cä la̱t ji̱ continue. But you will never get Kate back. Kate ci bi jek. Kate duŋ ci ɣɔ̱ i̱ nyan nyiman thun nä rɛmɛ tekɛ jamɔ. Dee go̱ri ciek ni wi̱i̱ ti nɛy thi̱n. America walɛ ni kä all my friend dee ɛ kuɛn. But cɛn go̱ri a wa nyaŋ wa gat tɔt dan ŋak thi̱n. Cɛn dee nhɔk. Kä thilɛ ram mi dee yɛ naŋ kä group in ta̱a̱ thi̱n ci kɔn nɛy dee lɛ ciöt kɛ ɔ latdi. Mi ci raan a naŋ. Dee rɔɔd yuɔth jɔk kä ci jɛ ni tɛɛr. Lat kɛn ɣöö nyɛ walɛ ji̱ luɔm kɛ meth shut up. Cu dhol ti tian cukɛ abuse ci cieŋ nööŋ kä Facebook ci cɔwdɛ nööŋ ci cieŋ to̱o̱c dhol nööŋ ci cieŋ riöp ni jɛ kɛ li̱w cieŋ man ni kɛ ŋut cieŋ kɛ li̱w ci riɔr. Mi la liɛŋɛ ca gath kɛ cieŋ. Nyɛ wal your coronavirus. Kä ɛn ni family mi ci yɛn thieekä jɛ. Mi la lar kɛ guarɔlä guarɔlä. Duundu cɛ rual bäl. Ca yɔ̱ŋ. Kä thilɛ ram bi luäk. Ko thil i̱ ciɛ mor i̱ te kɛ nɛt ti bi naŋ duel wal ki bi ji̱ report i̱ ram mɛ ci wi̱cdɛ tekɛ riɛk. Bi te dam dam nɔ mɛn mɛ bi ben ni kuoth ëë cak yɔ̱ŋ mor jɛn bi ben naŋ ni duel wal bɛ ji̱ moc kɛ wal depress. Tëëkɛ wal ti lɛ brain ran a calm. Mi guic jɛ you are talkative. Talk to your family doctor. That why everybody got a family doctor. That why everybody got a lawyer. You don't have all this. Tini ji̱n kɛ kɛɛt kɛɛt kɛɛt. Kɛɛt cɛ gua̱a̱ŋ gat luak ci gat luak a cop cɛ cop moc. Di riɛr kɛ dhol nɛ ciek kan mi lom wun mi dɔ̱diɛn kä ci kɛ dap kɛn gaat kan ciötkiɛn mi liŋ kɛn wun la bak ni kɛ yɛ bak jiök bul. Ci riɛr kɛ dhol mi doŋ tiit. Mën di ri̱c ni ku lɔŋ bä kɛ kä bit kɛn. Thil ram ba ben te day day mi ca yio̱w cam, shut up. Move on. Ba i̱ luɔ̱m ɛm bi wä guut kɛ juey. Kɛ tharɛ ni nɔmɔ. Tharɛ gɛn guut ɛn nɔmɔ. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi ci wä ken kɛ ŋa̱t bi te infection ti kɔ̱ŋ. Bi yut te piny rɛy koli thil i̱ cɔw yɛ ni cɛ thuɔ̱k. Jäl ni jal kɛ dee ɣöönh kut gan ku dan diaal tëë ca dieth ɛ wut ɛn nhiam. Cɛ bi ɣöönh cɛ ku thuŋ ka̱mi ci life guut. Ɛ jay bi ji̱n la gɔr jɛ piny bi bɛ i̱ käp kɛ cäŋ ɛmɛ. She just coming for whoever you mess up with if you're not careful. He's not coming like a wind. Bi kul nɛn ram mɔ jäl kɛ jɛ, I'm gonna run. No. You need to be careful. Thilɛ ram mi ca pul ɛ thiäŋ kä mɛn diaal te jäl ti ran ɛ run ɛ tharɛ. Ko bi ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn luɔ̱ŋ kɛ liw tharɛ ni ɣöö ci dap. Ci bi na bi dɔŋ thi̱n. Ciɛ mi la wut a pälɛ yi duundɛ kɔc. But ɛ duŋ ciek anything is working. Ko ci kɛn ŋäc ɛ ji̱n ci la̱r kä mo̱ duundɛ yɛ lät. Ko they is still going there, but wut dee ŋa̱c wä duundɛ cɛ lät ko is not working. I didn't. I'm trying to teach you. I am a teacher. Tɛkɛ story mi tɔn bä lat kä ji̱ nyamɛ. Ala nyɛ wal pal. Wa mëë dan mëë tekɛ kä kɛm. Mëë kuɛn jɛ cɔwdɛ kɛnɛ wut dɔ̱ŋ dan ca lar anti dä. Anti ci ruac gɔaa. Ruac gɔaa. La wä nyɛ wal wa mi wun ku nyuur thar jiath ku ɛ kuän naŋ. Wa mɛ cɛ ku riŋ tul tul cɛ ku riŋ mɛ cɛ kɛ bä nɛn wuni ŋuan kɛ wala bup ni tuɔk cɛ wä ma din jɛn bi bä dɛ pany. Yɛ wa ni talpon mi la pen kä nɛy mi cɛ ku ŋɛny kɛ nɛy. Ba ku ga̱c ma din ci yɔŋ ben kä jɛn bup nɛy piny kä ci kɛ kɔn ci just a picture. A picture. And then wala bup ni kuän piny bi wundun yɛn ŋɛ gat ca näk a duec, ca näk a duec a por mɔ lek. Kuɛ kac la kac jiök ɛ ker. Kuɛ wa thok da ŋueny kuɛ lec kɛ puat jiök ɛ lec kɛ puat te lec ti puat la te kam Jesus. Guar cɛ nak nak kan lec kä nak. Ci ŋa̱t ni. A lec mi yɛ kɔ lɛ jɔk mi yikɛ duɛk min ci a li gulu. A cɛ wä käm kä raar. La go̱r yɛn ni kɔli. Ikɛ jɛn daa ciɛ ŋuɛdä yɔm bo̱r mi yɛt ca. A wala bup ni kuän ko ci wuni ŋuan. Lo̱k bɛ kuän thok bɛ wut mi kam kuän. Okay, nyɛ wal cikɛ gaak kɛnɛ man ca lat kä video wal, but ba nyɔk repeat it. Mɛ cikɛ gaak kɛnɛ man. Cikɛ ruac ci nyɛ wal ku jiɛn wecdan guamɛ cɛ wä piny. Mɛ cɛ wä piny ɔ. Ca wä ba ruacdiɛn lat kɛn man ci ji̱ luaak Kuɔth diaal ben ca yaŋ nööŋ. Mɛ wa tuɔɔk ni pal yaŋ li̱w. Puɔ̱ny cä ni da̱r rɔ̱ ran kɛnɛ man. Ti dee yaŋ li̱w. Cin kɛ liepkiɛn kɔn gatdan mi cal man. Mi cal man. Tekɛ rap rap dan. Ko nyɛ wal cäŋ jɛn lat ni mi gɔaa. Kua mɛ dee te wi̱c mɛ kua wä lat ni mi gɔaa. Jɛ ram la ruɔth jɛ ŋuädɛ ni cäŋ ci nɛy te tok dee dɔl kä cɛ te mi cɛ wä lo̱k rɛy tokdu ta wal bä ko̱r ŋuɔk. Dee ŋuɔk jɛ nyɛ wal ni guec la guec jɛ. Ko̱r lat jɛ guk a ruac. It doesn't sound good. Kuɛ kuänh ni nagu. It doesn't sound good. Mi ji̱n guic jɛ raan te kä everything nyɛ ŋa̱t di kɛ ŋuk kɛ ŋa̱t kɛ jɛ kɛ eternity. We don't even want it. We don't want to hear them. Ŋa̱k kɛ ŋa̱k mëë dan ca ciɛ mɛ kuɛn ni la wee jiök kä meeting. Ɛ tɛ man kɛt cua cuɛ kudɛ mëë man kɛt wee cuɛ cuɛ ŋa̱t dɛ man kɛt cɛ wä nɛ nyama ŋuɛn kɛ nyak kɛ tɛ cuɛ nyak kɛ tɛ kɛ 1 hour na bit kä. Nyɛ wal ber kä puɔ̱ny ci kɔn lan ɣöö cu cieŋ cu ji̱ kɛ wä ŋa̱c di kɛn diaal cu rɛ cu lɛl ni nɛ cu yɛn jɛ kɛ ŋa̱ni ni cie man ŋa. Tɔ̱tɔ̱ cie mak, we don't have time. We don't have time. Ɛ nyɛ wal ca cut off. Bi na nyɔ luny ni tuk de 8 hour cie ma. Ci mi dee tuɔm jɛ puɔ̱ny ran kɛ thiric. Kä ni ŋa̱t mi lidi ni jɛ ran cɛ ti ŋuan naŋ. Duundɛ ɣän bä thok dä moc. Bä thok dä moc kɛ ɣän jiök ni nyɛ wal ɣän liɛŋ kɛ video ni ku. Liɛŋ kɛ kɛn video ni ku. Duunda ɣöö ɣän. Ci dual kɛ ɣöö ben ji̱ näk. Ca lo̱k ɣöö ba continue kɛ ji̱ kä Facebook. I̱ kɛ ɣöö bä kuänh ni ji̱ ni ciaŋ bi cäŋ a bakɛ bä ben kä ji̱. I don't have time for that. La luac nɛy kuänh thi la kuäth nɛy kä kɛ. Mi la kuäth ni ji̱ kɛ kɛ ci dee ni ɛn i̱ duel. But ɛn Nyakɔr Melbourne mɛ cɛ cieŋ thi̱n. Ni kä ti latdi ba i̱ gak raan ɛ cäŋ cɛ ilɛ yɔt kɛ bɛ ŋa̱c ɣöö di̱t ci thuɔ̱k. Tëë kɛn mi bä la̱r mi nuku. Tëë gɛ riet mi yi kuɛthä kä ci wä kuɛth Nyɔkɔŋ. But ci dui̱r ɛlɔ̱ŋ. Ko ci Nyɔkɔŋ cɔal i̱ Nyɔkɔŋ Gatwec. Ci Nyɔkɔŋ ca wä liŋ thok Nyɔkɔŋ Gatwec lat i̱ jɛ i̱ ci kuɛth liɛŋ i̱ jɛ kä video di ban nya bar video di kan ni thuk ni nɛn ji̱ kä la video and then cua cu lɛl. Ala kuɛth dan bä cɛ kuɛth ji̱ kä cɛ kuɛth ɔ. Kualɛ mi nɛn ɛ yɔ̱ŋ ɛmɛ bi na käm the same thing. Kä ruac ji̱ kä kän social media ŋi̱i̱c jɛ video ba wä liŋ ŋa ba ŋa bi kueth dee ci kueth ni ŋa̱t i̱ pan bi nyɔk käm ni ŋa̱t i̱. Ala kueth mɔ te cieŋ mi cɛ kueth kɛ jɛ last week. But cɛ lat ɛ wä nɛnɛ i̱ kɛ ciɛ waw cuɛ ciöt gan i̱ cuɛ kɛ mention. Cɛ kɛ mention. But cuɛ wä lar ɛn wä nɛnɛ cuɛ wä pä like this. But I'm searching it. Ta̱a̱ kä search dɛ. Kä ram ëë tuɔɔkɛ kɛ lar ɛ jɛ ram bi nyuur thi̱n kä jɛ ram bikɛ nööŋ kɛ nɛy tɔ̱. Ti lar jɛ. Riɛkɛ kɛ mɛnhikun tin jäl kɛ ji̱ kɛɛl. Ɛn cieŋ kɛ kui̱c mä nɛy tɛl ruac kɛ ji̱. My enemy ni ti ci nɛy kɔn gak cieŋ i̱dan cieŋ kɛ kui̱c. They scared to face me. But they looking for my enemy. Ɣöö dee kɛn rietkiɛn dee kɛn kulɛ wä cuɔt kɛ rɛydu. I̱ kɔ cien kɛ bi ŋa̱c. My friend, I born smart. Ci duundä ben a len raar. Ci ben len raar. Dap kɛ a pɛlä. My next video, I bring all your friend. Ŋäc yɛn ɛ thɛl ram mi dualä kɛ jɛ kä thɛl mi poc kɛ guac cɛ cop ɛ cɛ guac mar cop. Ci ciek kä dee peth ban nyieeny. Ci ciek kä dee peth ban nyieeny. Luɔth ni community. Kɛnɛ nɛ kä tin guuri tin kualɛ ruac kɛ kɛ ruac nɛw. Kɛnɛ ti luɔth kä rɔɔdiɛn mëë ca lät kä ji̱ nɛ kɛ telephone kä meeting. Nhiamdiɛn kɛn män. Mi cɛ wä poth ni video ni kiɛn. You or me, we can be in hospital. Kä jɛn guayɛ thuk ɛ lɔcdä thi̱n wun ɣöö Nyawal thilɛ riet mi bi luɔc piny. Kiɛ bi bɛ car kɛ jɛn ɛmɛ jiäk ɛ cɛ gɔaa kä wä nɛn ɛ ba wä liŋ. I have all those video. Cieŋ a ram kɛl ka̱n kɛ ni jäkä jɛ because dual kɛ wä mi ca kɛ wä share. Ko sometime te mi dee lar dee wä damage ni puɔ̱nydu kä leri ni jɛ ram mi. That what make me scared, not because of you. Nyawal ciɛ dee peth. Rɛy Melbourne guamɛ yäŋ ɛ wut mi ŋer a ŋer a ti yom diŋ yom diŋ cɛ ja pel ɛ yom diŋ cɛ win ɛ yom diŋ jɛn ja pel kä election. A yom diŋ mi ca jek dee lɛl nɛ dee lɛl nɛ mi ca cup gua gua te thin ba jɛ wa go̱rä. Ci kɛn guɛɛr nɔ dee kulɛ go̱r ŋul a liw ni yɛn kɛ tɔ. Puɔ̱ny ciɛ puɔ̱nydɛ dee yɛn nin kuath kɛ 24 hour kä Facebook. Kä mi ci nɛ rom gua party kä. La gua kɛ rɔɔdä nɛ. Kän ciek min kän ciek puɔ̱nydɛ cɛ dee min lɛl nɛ kɛ ciöt ɛ bɛ leny never. Kän gua̱r kɔn ɛ kawät kä puɔ̱ny mari nyɛ kɔŋ put leny ni wut. Puɔ̱ny wut ɛ cɛ ɛ face. Dee a boŋ ban mi cɛ a boŋ min dee wä let kä jɛ nhial thɔŋ mi cɛ dee nhɔk. Palä kuëth kɛ guɛy jɛ bɛ yar kä social media. Kɛn ɣöö how long I'm gonna continue this with you? Are you normal? I ask myself, she's not normal. What going on in his life? Ca gaat kɛ ca kɛ naŋ. Why can you go and claim your kid? Because it's useless. Why? Looking for the boy. A dig. Käm puɔ̱nydɛ ɛn cul kiɛ dik. Ɛ jɛn ɛ no̱o̱ŋ gaat. You can't make more, you can't bring more, and there's something going that way. It's not fair, Nyawal. Kä rɔ dhɔl ɛ luɔ̱ŋ kɛɛl ɛ ci mi la lat ji̱ rɔ dhɔl ɛ ni gat. Proof in ba ŋa̱c mɛ muɔr kɛn gur ɣöö nyadɛ ca ka̱n wut mɔ. Mi ca ji̱ ruet. Evident mi ca kur kä ca tɔ̱w ba ŋa̱c mɛ ni gat te cäŋdu. Ɣöö you have sex last night. Min dee wä riɛr kɛ tɔ̱ɔ̱c tɔ̱ɔ̱c kä ruadɛ mi thilɛ gat mi te thi̱n ŋi̱i̱c jɛ period du cɛ ko̱t jɔɔdu. Kɛ yɛ ko̱r ɛ cin kɛ whatever is. Wi̱i̱ päl gat ti. If you are not working, ti yɛn kɛ government, di tekɛ social worker, di you can do everything. Bi duŋ gan ku ca kɛ naŋ cieŋ mi la ri̱cdu dee gat ku ja naŋ kɛ mi ci wä ji̱n useless. Bi dal puɔ̱ny nath kɛn gat ku diaal within rɔ community. Then wä bi wä ahead bi wä kä community ka wa̱i̱ni te naŋ gat. Nyawal. Your blood is somewhere. Somebody look after your child. And you still here barking like a dog. Try to hate other women who can look after their kid. La jiök ni ŋuci yɛn mi ka Africa, yuara ka Africa, wiɛ yara ka Africa. Look, nothing is very important than your family here. Nyal mi ca ikuɛn bi wä dhɔru. Bia dek piny yɛn gaat cieŋ ɛmɔ. Mi cia dek piny, bia thiec ni rɔ malɛ yɛn ɛ thi̱n, yɛn ɛ thi̱n. But ci kamdun cɛ tekɛ gap. You create another life. You need to look after this kid. Bi gaat ɛ tɔ̱ bikɛ kɔn guic. Ciɛ wä lo̱k kɛ ji̱ Africa, but nothing very important than your children. Nyawal. You can't push us to leave our kid kɛ gaat ti wä kä teenager, kɛ gaat ti lät, bi gat ɛ wä lät. Bɛ ben man ɛ gua̱a̱r luɔm yuay kɛ ni jɛ la gat mi nɛ te kol kol nɛ kɛ dhɔl. Gaat ka wi̱i̱ ni ma dun a nyɛt ni thok den bä wi̱i̱ tɔ. Bä wi̱i̱ tɔ. Gaat pa̱thin, they struggling thilɛ cieŋ mi single mother mi ci kɛn ɛ lɔ jek. Ka jɔɔdu la yuay kɛ ni ji̱ kɛ wäär. Ɛ wut. Wa i̱ gööt kɛ yɛt. Ji̱n man dhɔli. Wherever walɛ nyiku that. Ɛ yu ŋa̱c ɣän nɛ dial kɛ man dhɔli kä la man dhɔli ɔ. Kɔn dial kɛl. Wa ji̱ riɔk ɛ ri̱c ni ganku. Liŋ nɔ ma cä rɔɔdi jek single mother. Ai ma cam ni jɛ cä kɔk ɛ TV kɛ telephone jɛ cual ŋuɛn ŋuɛn ŋuɛn. Ni gat du dɔŋ thil jɛn kɛ jɛ. I'm not jealous kɛ duŋ gan ti kɔkiɛn. But I try to teach you, Nyawal. Mi yɛn mɛn kɔkiɛn ci kuɛn kä Africa. Mi yɛn ni ruacɛ kɛ yɛ. Mi ji̱ ram mi kɛn ɛ dap kɛ ji̱ ram mi thil mi ci lat kɛ thil gan mi ku abuse lit ni nyin kuɛ cäŋ bi rɔ bäŋ daŋ ni wi̱i̱ car guamɛ. Kä you shut your mouth. Ɛŋi̱ jɛ ɛ lapä nɔmɔ ni na mi thi̱n. I'm not gonna come to you. But try me. Try me. Try me. It's not only one person. Try me. I will move on with all my five fingers to your door. This is what I'm doing right now. Mi wa i̱ cam kä bi ben te dɛm dɛm kä social media bi gan mi kut live dɛ tok ku jɛ lɛ ben kuth. I'm behind you. I lay down on your door. Kɛ mi lo̱k yi gaat kɛ lo̱k jɛ ciek mi kɛn a gaat kɛ lo̱k. Wee jɛ accept kɛ situation ni ti kɛ thi̱n kɛ ciɛ mandan ci kɛ dak. You're not gonna come to sit down on social media to abuse them. It's because of your money. There was life before mëë ken ni ben kä tëkdiɛn. Tëk mëë cam kɛn mëëdan jɛn ɛ cam kɛn. Mi ci ben ci tetdiɛn lɛ bä rɛp. You can't come up here. Thilɛ ram mi lɛ riɛm ɛ claim. Kiɛ kuän ni cä kam ji̱ pan ni colɛ. Dee lɛ colɛ jɛ kɛ kuän mi dɔ̱diɛn then wä ba riɛm ba wä claim. You need to remember that. Mi lät yɛn ɛ cut yɛn ni community dan piny. Ci yɛn lät ni mi gɔaa. Kɛ mi yɔ̱ŋ gat kä mɛn tɛlɛ kucɛ abuse kua jɛ wä dɔl ri̱c nikɛ. Bɛ jakä ɣän ɛnɛ män dhɔɔl bikɛ dual bikɛ yɛ kɛ ɣöö guic raan ɛ ɣöö run ba wä moc kɛ riɛk. Ba ŋɔa wä claim back kä jɛ. Kä yɛn ku yɛn support ni community. Kä kuth yɛn kɛ kärɔɔdun, kärɔɔdiɛn. Kä bä yɛn enemy nikun bä yɛn kɛ bän ka̱m kɛ. Cɔwkun tɛ wal bä yɛn ɛ bän kuɔth kɛ kɛ. Bia ciɛn tɔɔdun kɛ nɛy ti bi tetdu kɛ 100 bi ben jak bi dhɔr ro̱diɛn wä riöp. Are you helping the community? No. You destroy the community. Okay, ci ciɛ muɔr wä jiök wiaa ko̱r wiaa nɛy ti wiaa makɛ kɛ. Are you helping the community? No. You killing them. And we die everywhere. A ba kä Nyawal. Nyawal wal. Ci lat inɛ nɛ Yom Diŋ ti kɛ cɔw dhol ciɛ läŋ mi cɔal i̱ Thibit. Who is Thibit? Ɛn ŋa̱c ni Thibit dhol ɛmɛ dhol ciɛ läŋ mi la tuar. Ɛn ciɛ läŋ nyɛ gɔ̱r kɛn ɛ mi ruac bä kɔnɛ jɛ. Bani mɛ yɛ dit mɔ kɛt ya ŋa̱c i̱ dhol dhuara. But is kɛ young boy. I can't go to this kid. Nyawal. Bring Thibit last name kɛnɛ ciötdɛ. Ɛn ta̱a̱ kä social media, social media mi ci raan kac kac thi̱n. You are very bad. Thil ram bi mɛ ŋäth märun. Kan go̱r a Africa kan min accept nɛ bä wen ɛ go̱r kɛ a pany ba jiɛ nhak ji̱ kɛn mi ci kuɔk thi̱n bi gak raar. Kɛ ci jɛn a ta̱a̱ kä Facebook jɛ. Okay, ɛn mi jɛ jiɛn kɛ ci gɔy cä wä kä ca wä nhɔk. Okay, dɔ̱ŋ a jɛn. Cu wä dee ran nhɔk online inɛ. I̱ kual a dhum ni picture i̱ kual jɛ lɛ guic. Cɛ lät. I'm not desperate kɛ ta̱a̱dun ɛmɔ. Jiök ran I love you kɛ telephone. Bi wem. Kui̱ci ni jɛ. Kui̱ci ni jɛ riöp car. Cok di guek guek. Nyin ŋɛ nyin man. Kä duec mac. Hello. Ci jɛn gua̱a̱n dee la̱thin nin. Kä yɛn ɣɔɔk. And then i̱ bia raan cu nhɔk kä talpon i̱ yɔ cia rom jiɛ ci yɛn guɔ wä yɛn gua̱th kɛl mat. Ci dun ilɛ lät ɛ tɛm ɛ lawyer. Ɛ duɔ lawyer. Cɛ nhɔk. Why you accept something that you didn't even see? You don't even touch. Ni many time mi ca kɛ pith inɛ nɛ guici kɛ ti dul ikiɛn yɔk jɔk inɛ. Cia bɛ ji̱ ni jɛ nɛ mɛ dee tenɛ kɔn ni ja. Lɛ bi kul nhɔk kalarɛ. Bi nhɔk ɣöö nɛnɛ yɛ many tam mɛ kuac lual kɛnɛ kuac bo̱o̱r kɛnɛ kä dhok nyin kɛ. Ɛ jɛn ci ɣöö mek yɛn ni nɛ online kɛ ci ɣöö nath bäth. I̱ kɛ picture. Picture ŋi̱i̱c a mi la par a puɔ̱nydun ŋuäni video mɛ. Ɛ jɛn nuŋ ran very, very well. Video nuŋ ji̱ clear ɛ jɛn ji̱n. But picture da ji̱ par puɔ̱nydun da ji̱ par ni. It's not real. Video jɛ no̱o̱ŋ rana. Guɔ̱r kä bi yɛn desperate ba rana kuɛn kɛ ni kɛ telephone. Ɛ kɛn ɛ wunɛn. Lɛn ɛ lɛ wä. Bi ta̱a̱dɛ lɛ wä guic kɔ ran ni cia wä kun ɛ wä guic ɛ thia̱k. Ɛ jɛn guɔ bi kac dɛ nɛn thi̱n ki bi thuɔ̱k dɛ nɛn. Bi feeling na bi ŋa̱c bä ɣöö if this person get hurt, how did you gonna look like? You can do a lot of tests while you are there. Bi commitment bi kulɛ lath. You can commit on my phone. I will send you money, baby. And time I let do the payment. Kɛ pay, I will send you this. Kɛ pay gaat ku ti ci jäŋni kɛ kä mi cɔal i̱ duel gɔ̱rä. Min dee gaat ti gɔw dee kɛn mi gɔn ci thuŋ ni Unity diɛn. Du gaat ku te däm däm jɔɔ car. Wi̱i̱ gat nyɛ ŋa̱t mi lo̱k wi̱i̱ gat nyɛ ŋa̱t wi̱i̱ jɛ support. Gaat kua guamɔ. Kua ji̱ wä luɔm a dhɔl likɛ luɔm mi jiäk jɛ ni ji̱ wal dhol mɛni pär wec kɛ jɛ. Luɔm mi ci cɔwdu ji̱ däm a luɔm mi ri̱cdu cɛ ji̱ däm a luɔm kɛ luɔm mɔ. Luɔm kä ji̱ gua̱a̱nɛ kɛ kɛn gaat America. Kɛ kɛn ti kɛ thiɔl mi di̱i̱t kä la yepɛ kɛ. La lɛl ji̱ mɛ luɔm ji̱ ni bitdä. Cu dhɔl Africa rɛp rɛp nɛnɛ wa ji̱ luɔm dhɔl. Cu yɛ wä kɛ ji̱ mi gɔaa mi ci lɔcdä thuɔ̱k thi̱n. Ɛ la wi̱i̱ a yio̱w. Wi̱i̱ nɛy puɔl. Aŋa jiök ji̱ mɔni generation mɛ la wi̱i̱ a yio̱w wä yio̱w wä yio̱w wä cɛ lat ikɛ. La muɔ̱ny jɛ muɔ̱ny ti gɔ. Mi däk ji̱ jiök ni ɛn baby I'm duaŋ. Don't do it too much. Cɛ rɔ ɛlɔ. Nyɛ wal pal. Ciötdä la bi kä live video. Bikɛ kuɛn. Nyimɛɛr, Ti Gil, Puk Jeny, Nyikudaŋ. Ɛ jɛn nɛ kɛ Nyikudaŋ. Ɛ jɛn ko la cɔl nɛ duar nyier da̱ŋ dhiec wala ler nyier da̱ŋ dhiec. Ler a ci bi lat ji̱n. Mi tëëkɛ wuni ti ci na ka̱n, ci na ka̱n. Tëë ram mi Ti Gil ka̱n, nɛy ti ci Ti Gil ka̱n ɛlɔ̱ŋ. Bi ji̱ America ŋa̱c ba wee yap. Mi kɛ ji̱ Australia ciɛ ka̱n tɔ. Mi ciɛ kuëth jɛ ba wee yap. Ɛ jɛn gua̱dɛ. Ciɛ rɔɔdɛ bi lɛ ben depend bɔ. Ɛn ni ka̱n ŋa̱k ka̱n, ni ka̱n ŋu lɛl inɛnɛ. Ciɛ rɔ bi depend like that. Kɛ ŋa̱c jɛ a fuck up. Kɛ ɣän yom di mi ca jɛ kuay fuck up mɛl bɔn dee pini. But what is the case? What I'm looking for? Dak ni dhor muɔc rɔɔdɛ juey. Kiɛ kɛ izany wa nyieeny kɛ mɛ nath. Ikɛ luɔm luɔm kɛ ji̱ kɛ minit mi tɔt ɛ ca lɛ yath thin la jɛr koth. Bil tekɛ 2 day kɛ jɛ. Is kɛ minit bäth dee lac dee yar kɛ jɛ nɔmɔ. Lac dee mɛ gɔaa min cä ku prove la luɔm min thuɔk thuɔk ɛ cä ku dap gaat kä. Mashallah. La wa thank you God. Kɔ ci ɔ ben a la raan cua diɛl gueny ni nɛ a lä dee kä. A luɔm di par wec. Then wä guath guath riw riw nɛnɛ. Pel gaat rɛw. Kɛ duŋ ket gat wec. Wi̱i̱ kɔŋ ni police ni kä Ethiopia. Wa ket käp ca ciɛ man ni käp. Peli gaat da̱rɛ wä ti te te kumɛ ti yio̱w te jäkä ket from the beginning. Mi ci go̱rɛ lawyer ciɛ cikɛ thia̱ŋ but ciɛ bi liŋ kɔ ji̱n cɛ tharu loc. Cɛ yiey ku loc tharu. Kɔ ji̱n ba i̱ moc degree i̱ kɛ ci tɔc. Ɛn la waka Africa ni ciaŋ ɛ pɛr ɣän kɔ nɛ ŋak. Because you are useless, you looking for a dig. Go̱rɛ ni tɔc. You are not looking for life. Mi wi̱i̱ kä Africa, go and build your house. Do something for your kid. Go for a holiday. Not about sex. You are not going for a holiday. I̱ ji̱n yom diɛŋ i̱ ber i̱ bia wanɛ kä Africa. And I can go to Africa, but I'm not go there for a fight. Mi cieŋ ci kɔn i̱ rom thɔŋ mi. Kɔkɛ ni jɛ kumɛ duee ji̱. You cannot crush me like that. Wi̱i̱ moc kɛ infection. Kuɛ la lɛc ku kac ɣä tätdɛ mɛ dee kɛn ɛ ya moc infection in kiɛ ŋuɛt duk ɣä kɛ riöp ti buɔ̱m buɔ̱m kɛ lɛc ti cac cac. Ti cäŋ a kam mini juac cuɔt kam lɛc ni ku bɛ mi kɛ lɛc ku cikɛ ti puɔt kɛ ni kɛ thi̱n. Tɛɛr ami lɛc ka te raa lak dhith mi ci ɣä nɛnɛ ti nyär liŋ li̱th mi dan thi̱n cikɛ practice. Ɛŋu dee guɔth thok di thuk kä thok a wa̱i̱ni la tenɔ. Thok Nuɛri thok mi gɔaa mi del del. Min dee thok nhial thuk a ba mi ciw ciw. A bi lɛc kɔa te raar ni ca ŋäc ɣöö dɔl ni to̱k kiɛ yɛ lɛc ti ci ko̱r raar ci kɛ. Hello. I'm talking. La loŋ ni banɛ wanɛ rɔm kä Africa. Wanɛ ɛn cä wä kä Africa. I will not gonna tell you come and fight with me. Mi te mi ci kɔn rɔm thin a puc kɛ mal Kuɔth. Whoever meet me there, I have my pocket money. They will do it for me. I will be sitting like that, like a queen. No problem. You can't crush me. Puɔ̱ny ni mi ca ŋuɛt. Cɛn päl. Cɛn na päl. Cäŋ ni mac mi cɛ waŋ la tɔŋ kuändɛ kä ŋa̱t cɛn a go̱r bal cam ni gɛn. Dee ku ŋuɛt ji̱n i̱ ködä kä Africa la yɔ̱ŋ wa nyieny kɛ ji̱ thɔŋ mi. What kind of mental is that? Nubi mɛn. I̱ wanɛ banɛ wä rom ɛ duŋ thiak kɔn ɛ dee cu tenɛ ɛ dee nɛ mɛ lɛl inɛ ɛ banɛ rom guamɛ nɛ. You criminal, go to the road, you will fight somebody. Mi ti kɛ energy kɛ jɛ. Kɔn nɛ la wä nɛ ji̱ thɔr biɛl kɔ gua nɛ nɛ mi ci rɛ dee pi̱em kä duɔrɛ nɛ la wi̱i̱. Ayɛ ca nɛk bi gaat ku dial bɛ mama, are you okay? Are you okay? Tek ŋɔa mi nyuth gaat in wä bɛ raar rɔɔdɛ näk cɛ gɔaa. Bi gaat cua tuk kual kual ɛn ni gɔaa cäŋ ca ŋuɛn ni gat duɔr ni bi gat ben thiep bi madin. Iɛ mama ca lɛ nyuth ni jɛ cɔ gɔaa bi na rɔɔd yɛ moc buɔt. Jɛn tek ni mi cäŋ ken yɛ jɛ kɛ bɛy. Ɛn dee ku jiɛn ni wi̱c mɛny wal pal wa nyieny kɛ ji̱n kä Africa. Kä jal ɛ yio̱w. Ciɛ mi thil ɛ yio̱w dɔ̱ŋ dee ku lo̱r ɣɔn kɛ tet kä. I cannot. Cuɛ guic ji̱ bä wä nyieny ji̱ mi wa wä kä Africa. I will beat you up. Nɛy tëë kɔn tëë go̱o̱r ji̱ police ni tëë go̱o̱r ji̱ cieŋ idan. Ɛ kɛn nɛy tëë bi ji̱ wä go̱o̱r. A luɔcɛ kä duŋ police i̱ ci lat ciɛ mɛ ci yum diŋ rɔɔdɛ yil i̱ cuɛ rɔɔd i̱ cuɛ duɔ̱ɔ̱r bä lat i̱ cuɛ wä mɛ i̱ nyɛ wal dee duec. Ji̱n ci ɣä cɔl. Ti gil. Buk jiɛny. Nyɛ mär. Bia. I'm here kodɛ. Ci nɛy gaat kɔ dee ban piny wä nɛ nyieny kɛ yɔ̱ŋ. Kä Africa ci mëë ci wä nɛni ci wä nyieny kɛ nyamɛ. Mä walɛ yi biɛt cäŋ a jiɛt ci kɛk si. Ŋäc yi thɛɛkɛ ji̱n. Ko nyam nan dee dɛc ni ji̱ mi cɛ yi nyuɔr jɛ. Ci mëë ci nyɛ mär nyuɔr ni mëë nyɛ mär nyuɔr ci ŋu lɛl kä party nyɛ wal. What did you do to the party? Ci gat mi thil gua̱ndap. Isn't it? Ɛn ci gat mi thil gua̱ndap kä party mëë ci nyɛ mär nyuɔr. Bia bia. Ɣän cä wä nyɛ wal duundɛ cɛ kuany nyieth wä cɔl kä Africa ba. Kɔn dee ŋun kul lɛl kɛn I have money. I work 24 hour. I can't do anything with my money. I call the police. I got the number. We agree. How much? Cua kɛ lɛ pay more than that. Because min ci kɛn ɛ lät kä ɛmɛ gɔaa. Ca i̱ guɔ̱rä kä ŋuan. Diɔt rɛwdɛ first time. Cua wä dee näk ni nyimuɔɔr. Kä rɛwdɛ mëë ca i̱ nyɔk guur. Cua wä jɛn pa̱ny jɛn nyɛ ŋa̱t inɛmɛ mɛ kul tekɛ thurni. Thurni te kɔŋ te kɔn min jäl ikɛ bäth lo̱n min gɛl gɛl idan. Yi nearly die cäŋ idan. On live. Cä wä nakal jäl ni nyɛ wan pal. Min ca i̱ ku lɛm thi̱n kɛ ŋa̱t i̱ ci dhɔl ku riŋ. Wa yɔn i̱ wi̱du kä däk rɔ yuɔr ji̱ juanyni. You never know. They dress very well. You will never know who are they. Guess what? Because thakä yi, I was screaming than anything on my phone. I said, "Don't do it, don't do it." I'm scared. Wi̱i̱ nɛn kä wa mi kä dhol mɛ min kulɛ thuɔr kä jɛ dhol i̱ tin wä. Polin ti wä. Mɛ ci kɛn jɛ yɔm diŋ. Kä why did you waste our time? This is a good time. It's a good opportunity to do it. Take it, you know, he's a woman like me. I'm not gonna die because he's swearing at me. Take a God, God, bikɛ a lɔ guic. I don't want you to do anything again. Cu nyuuri kɛn. Min kuacɛ lɛ kɛp kɛ wi̱i̱. Cä kɛ jɛ, I'm sorry, kɔ cä tam dun weth. I got weakness, huh? Cä kɛ jɛ, I'm sorry. Ɛn lɔcdä cɛ jiɛ kɛ video ni ti la liɛŋä kä jɛ. But I'm a woman. I can't kill Nyawal. Dee ji̱ näk kä dee ji̱ lɔ col cɛ ŋi̱dan. Ciɛ ni dee ta̱a̱ i̱ ci ɛ näk ji̱ mɔ. Tieni ɣöö ci ji̱ ben post kä social media. Ɣöö nyuɔth ni ji̱ ji̱ ɣöö nɛnɛ. Lar ɣän ɣöö nɛnɛ. Your family live there in Ethiopia. Kä lar ɣän ɣöö i̱ bi luny jɔk kä gaatku. Cua wiee. Cua dek in case. Cua kɛ jiök ɣöö naŋ yio̱w baŋ. Kɛ dee nyɔk lɛl in ëë mi ca kɛ wä käp. Dee kɛ nyɔk luɔ̱ny. Ca prepare. Ca rɔ prepare very well. Ban Nyawal cua i̱ jak bä. Mëë ci ben tenɛ. I can have another plan. And then I said, no, I will leave Nyawal for good. All my friends, I talk to them. Cä kɛ jiök no, leave Nyawal alone. Nyawal cɛ tekɛ mental wi̱cdɛ. Kɛn tämɛ dee gui̱n wä tëë ram mi thuɔ̱k mi ca näk. Nyawal a jɛ likɛ mi bikɛ kɔaŋ kä Ethiopia wec mi yɔ̱ŋ wec mi näk buɔth na thi̱n. A wi̱i̱ inɛ diaal mi thek ɛn yom diŋ. I can't drink alcohol. Alcohol a tëë cieŋ mi päl lɛ jɛ. Melbourne mɛ jäl thi̱n kɛ ri̱cni kä diaal. Cieŋ a gua̱a̱n party na wä thi̱n walɛ na moc kɛ wani. Cɛn a dee math. Because why? I love my kid. La lar jɛ ɛn la gua̱ndiɛn kɛ ɛn la mandiɛn. If I do this, my kid would following me. They will do the same thing. Kä ŋa bi nɛy luäk a thilɛ ran. Because if you doing that, you cannot say no to us. I cannot drink alcohol. Mi ca math kɔaŋ dee yɛn ni kɛn Facebook ma tiat dee lat yɛn ni. Kɛ kuak a lat ni baŋ kan ŋɛt. Hey. So Nyawal wal ɛn cɛn ni kɔ bä ji̱ ben kueth. La bi kä Facebook bi kueth. Bi wee video mɛ nyɛ kuri bi luny ni ji̱n thilɛ ram mi dɔ̱ŋ. Kä ciɛ kuäth thi̱n kä jiök i̱ nyɛ kur i̱ nyɛ kur bi loc ɔ i̱ kiɛ ram mi dɔ̱diɛn ɛmɛ i̱ ŋak cien ɛ go̱r thi̱n i̱ ɛ ŋak ɛ kui̱ ɛ loc. Wa bi ɛ kuɛth thi̱n kä bi wä cien bi loc. Ɛn cien i̱ loc i̱ kɛ wä nɛnɛ bi ɛ wä liŋ i̱ kiɛ bi ciötdä päl. Ban nyam a ban te thi̱n bia ruac i̱ kɛ man kɛ päth kɛ päth bä kɛl kɛ päth cäŋ ɛ wa wä ben. Bi bä la̱r duuni ma tɔɔt bä la̱r i̱ ciɛ mɛmɛ. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn bä cien gaŋ ni ket kä ruaadɛ mäni cɔwdɛ diɛn ɛ bi move on thi̱n ɔ. Ɛ leth kanɛ find out. Mi kanɛ find out kɛ ɣöö duŋdan ca tɛr ɛ thuɔ̱k kueth ni min ci ɛ kueth kɛ jɛ. Ɛn yom diɛŋ ti thil puɔ̱nydɛ tin ci latdä. Tin kɔn mi kɛ tin la latdä kä Melbourne. I cannot be come on live video. Ɛn ciek mi tekɛ respect. Tin kɔn mi kɛ ti cä la rɛy Melbourne guam, I cannot be coming on Facebook. I will be disappear. Because luɔth rɔ nhök nhɔk ɛ gaat kä jɛ nhɔk ɛ gaat ciek mɔ. Ni wal di rɔɔd ben a yi̱k. Kä Facebook ɛ na däk ni la ti riɛk mi di mi thɔr bur. Ɛŋa ni ku ci ku la kuäthi tɔ män wäl bikɛ nööŋ ji̱ kɛ nɛt diaal cikɛ tany wi̱i̱ kä ciekɔ wi̱i̱ kä ciekɔ. Ɛn ca lar thilɛ yɔ̱ŋ mi palä because ci ɛn ram min yɔ̱ŋ yɛ. Yɔ̱ŋ yɛn kɛ situation ni kun ti kɔ̱kiɛn ci yɛn wi̱dun dee bi rietdä i̱ jɛ ram bi yɛn ku lɔ luany. I̱ ku yɛn a la kuäthi ba a päl kɛ yɔ̱ŋ ci wi̱dɛ jiääk. Mɛn te lä a ran kui̱ start a tetdɔ mi ci tiec nhial dee wä nhial kä mi ci wä kui̱ slow down dee slow down. Thilɛ ram mi thil mental mi ci jiäk lɛl ina jiäk. I can behave like I got mental ti bä nɛ dial kulɛ kueth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. No. But mi ci liɛŋ piny kä ti nyin ŋuan kä you continue bi ben jiö ji̱n yɔ̱ŋ ci ɛn yɔ̱ŋ ji̱ mɔni. You need to stay there. Ci yɔ̱ŋdu dee dit. A bi kuɛnh wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thilɛ ciek ci yɛ romɔ. Nɛ diaal ŋak amɛ ca nɛn ɛ ŋak ti thin ɛ yɛ bi na ben a jiök dee wee ji̱n kuäär nath. I̱ ŋak ɛ ji̱n i̱ ben rɛ bɛ luny rɔɔdu ben rɛ bɛ ruacni bɛ wɛ rɔɔdu mi ci te thi̱n. Wä na apologize ɛ kuɛ la kuädhu nu dee na ku la wee apologize ɛ cien te thi̱n. I̱ kiɛ ŋu, i̱ kiɛ ŋu. Wi̱i̱ ciek yɔt kɛ wi̱i̱ jiök ni ci ɛ raan diɛn. Mi ci ɛ kɔt i̱ ɛ raan ram mɔni, I will accept it kɛ ɣöö tëë mi go̱o̱ri kä. Why did I need to go and talk to you? I̱ ci ɛ raan ŋaŋni. Where did you get that gut to control people? Ti bi na rɔɔdiɛn wi̱i̱ a thilɛ mi kä ji̱ mi ci raan nɛn i̱ cɛ comment guamɛ i̱ bi ŋa̱t ilɛ ɛn ŋa̱t nɛ kut tin la jäl kɛ ji̱ kɛɛl. Some they here watching me from day one, from now. And you try to involve them last time, but ŋa̱t jɛ cikɛ rɔɔdiɛn ɛ wɛr. Kɛ lo̱k ɛ bikɛ kueth. I̱ cien di thi̱n ni ɛn la ka jiök ɛn bä kä cɛ na liŋ cia wɛda kɛ mi ci raan ɔ apologize kä ji̱ bi wɛl kui̱ mi bi nyɔk ben ŋak bɛ la rɔɔdu mi ji̱ ŋa̱t i̱ ci kula thil pekir. Kui̱ ji̱ ŋɔak jiäk cio̱k mi thil gua̱ndɔɔŋ. Thil ciek ŋuɛt kä mi la jiäl kɛ ta̱a̱ ni ciök ti ɣööŋ wen ni. Cuŋɛ kɛw kɛw ni kɛ mual i̱ mual gua̱ndit pay thuɔ̱k pur. I̱ kä jiɛn rɛy rɛw wen nɛy pual. Aŋa ci mi nɛn ti kɔn la jäl i̱ dhol i̱ tiɛn kɛ kɛ kulɛ jal i̱di. Tharu kualɛ guic. Tay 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 ca lath ni yɛ yi ŋa̱t ikä. Mi ku jiäkni tay raar kä tik dupɛ. Ku dhali min lith puɔ̱nydu guamɛ. What about your underwear? Nyawal was can idiot. Whole woman. Cäŋ ɛn kɔn ji̱ dee kɔn pa̱a̱. Ɛ cäŋ ku kɔn la ri̱w wä kɔn kä dhɔl Africa. Wä kɔn kä ŋa̱t di. Ci wut mi ci jek dee wä ma din ma ca lä Kuoth gua̱din wi̱i̱ lɔŋ dee lëŋ ni ci nöŋ nya bil. Kuoth gua̱din ma din ɛn dee ka̱n jɛ ma din dee yiey kɛ jek. Dee ka̱n jɛ bɛ yiey kɛ jek. Ci duŋdä diaal wi̱i̱ a wak a yio̱o̱ wɛy. Ala ram mi ca yɔ̱t kɛ jiath. Kɛ mi kɔn i̱ ŋäci. Kun a la kuäthi kɛ ler kä wa luäthi. Jesus. Luäthi wut mi te ciek mi dɔŋ. Luäthi wut mi tɔc kɛn ciek mi dɔŋ kɛ kä te ciek. It's not yours alone. I̱ jɛn ɔ yua ji̱n wath kan tharu guamɛ a lath mi ni wath kan mi bä ni ni deet mi bä guamɛ you can accept it. Bi na jiök yɛn clean i̱ kɛ tɛn ni di la tɛr kɛn a wee di tɛr pakpak ni tɛr pakpak ni kɛ nyin diar. So what did you saying that disgusting word? Where did you see those things? Kɛ ro̱l mi ti na kɛ shower. You can use anything, clean yourself. Bi na kuɛth kɛ ti dee lɔc raan wä jäl di kun mi gɔm mi cam di lɛ bi na kuɛth ti ci rɔɔdiɛn lot. Kä jɛn ci lɛ pɛl ɛ ɣöö i̱ luäthi luäthi wun mi te ciek. Useless. Ci kulɛ gɔaa ni mi mɔ mi raan mi clean mi cie nyabiɛlɛ dee a cu clean a gɔaa dee a cu clean ma din. Cu ji̱n rɔɔny ni jɛ thi̱n kɛ ji̱n yourself dirty. Bia rɔ riop kɛl bi ji̱ dɔ kukɛ tekɛ ca go̱n ni pa kur in cieŋ. Jesus Christ ciek in tɔ̱ ji̱n. Mëë ci rɔɔdu clean cieŋi yum diŋ ci yöt ɛ kɛ ŋa̱t dee dɛ yum diŋ ci ŋa̱t dee dɛ jɔɔc ɛ yöt ɛ da̱a̱n kɛ nɛ ŋun. Mëë ci yöt cieŋi mëë pa i̱ ben kä Africa yöt i̱. Yöt i̱ yin lot rɔ kɛ nɛ diaal. You can call me. Everybody say, "Oh, yum diŋ, I love the cream that you use. What kind of cream is that?" An dee yöt i̱ tämɛ mi dee cream ilɛl kɛ lat yum diŋ. Ya ji̱n. Bä ram a raar kɛ wath man. My dad put me very well. Put me on my mom. Gua̱r ci ben i̱ jɛn pur. Bi rɔ ben duak puɔ̱ny maar kɛ nɛy tuäk dɛ kɛɛl kɛ ŋa̱t dɛ kɛɛl. Wouldn't clean. Ɛn ca lɔ gua̱r. I look like my dad. Kä gaat biɛl diaal. Ca lɔ gua̱r. Ca lath kɛ gua̱r dɛ. A good day kɛnɛ maar. A good day. And sometimes like, "Thank you for that day. Really, I wish I can help you." Cia lath gɔaa. Ci rap rap ti. Guani ken kɛ kɔ cɔkɔ ni. Kɛ ŋani ni bɛ rani thok duŋ dɛ tuɔk bɛ wun ŋa thin kɛ bɛ yua wiya lɔw kɛl bɛ garar kɛ. Bɛ tuɔŋ rɛ yo mat kɛn tuɔk kɛ ŋa du kɛl kɛ. Gat bɛ ra te guɛ guɛ ni yɛlɛ kɛ gɔm mi rɔ loy ran. Ca ta de loŋ. Jesus. Di rɔ par kɛ. Ni kä gat kɔn. Dee kɔn pa. Cɛ ku kɔn yɔt cream. You can be yellow. Because jɛn ji̱n car in gɔk in wä guan in do̱ŋ ya wulɛ ben nyɔk loc. Nyɛ lɔkä. Kɛn gɔk gɔŋ te la riŋ wecda. Raan cu ku te kil kil ni. Nyɛ wal. Ti ti go̱r kɛ ji̱n. But ɛn cien kuänh ji̱. Ka̱n ni kuɛ tharu ni mɛ nan. Because I respect my friend. And I respect my page. Cien bi kueth. Cien bi kueth. Jiök ni ji̱ stop saying thing about my name. Ket gat wä cien bi lom mɛ bi na thuɔk. But ket gat wä mi wa wä kä Africa. I will take a picture with ket gat wä. Madina will give a kiss. Ba moc kiss ban. Bi kulɛ ben, bi kulɛ moc kɛ diarrhea. But cɛ dee tuac ko cɛ tɔc ji̱. Come on, he's too young. I treat him, he's not only kid, any guy ti tekɛ Facebook in there. I treat them like my brothers. Cɛ ran gui wä ba tuac. Takɛ wuni kä ti ri̱ni kä ti te guamɔ. Mi jɛn tɔ̱ jɛ puc go̱o̱r mɛ dee ran jɛ, I'm coming. Go and do test. Kä mi go̱o̱r ɔ bärɛ pua̱t cäŋ bɛ wä te thi̱n. A long story. But kanɛ min go̱o̱r kä Facebook wuni ti nan nani bakɛ relationship ku lɛl li bɛ i̱ bär bä ku lɛ wä kɔt wa rɔɔdɛ kuɛn kuɛt. Dɔ̱ŋ la nyuuth ɛn wi̱dɛ. I̱ ciök ɛ dee ben thurbil ɛ kamdiɛn. Ba bi lɛ dɔ̱ŋ dee ci wä te accident wa ruet. Ba ben dap bi nyin car mi i̱ gua̱n te thi̱n. Bi ben te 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 nɛn kɛ jɛ. Palɛ kä ciɛ mɔ thok dee muɔc jɛ. Nyɛ wal cien kuänh jɛ. Luɔc ni video ni tëë tuɔk ni kɛ pay kɛl. Mä walɛ mä thiaŋ mä mɛndan. Jathin. Gat bɛ ji̱ lɛ kuɛth kɛ riet bɛ lɛ ruëc. Bɛ ji̱ lɛ ben thiec mɛ no̱o̱ŋ ji̱ kä keth i̱ leŋu. Käkä ni kan i̱ käkä ni ji̱ min käk raan kɛ leŋu kɛ jɛ. Yom di̱i̱ŋ kɛ nyaŋ kä ciöt kɔ cikɛ ruec ma di̱n cɛ gɔ̱a̱rä kɛ kä ŋiɛth cɛ gɔ̱a̱rä kɛ kä ŋiɛth la machine. Yom di̱i̱ŋ rɛŋɛ ɛ ca cu lɔm ba i̱ lɔm ɛ ket lɔm kɛ buk muɔthu manthu mi ti nyaadɛ ni cäŋ dee lɔm mi ci ɔ ji̱n yɔŋ. Buk kɛn ɛ wä kä Africa bɛ wä luɔm na dee na yu luɔm kɛ telephone. Ɛn kä bɛ ŋak yɔr kä bɛ luɔm ɛ luɔm. Ji̱n mi la luɔm ji̱ kɛ telephone wä tëë di̱l ti yɛn kɛ mat kɛl. Tëë män ti ca dee luɔm kɛ telephone. Ciɛ jɛ tëë picture mi te kä Facebook mi ca yi thur baŋ thur dä. Ŋut te biɛl lac. Thur dä mɛ nan la jakä jɛ ni kä na ca nyuɔ̱th ni kä Facebook like this. It's not something I sent because of sake. Ɛ ram mi yɔ̱n ɛ kä cu nyadɛ yu ri̱ŋ kɛ jɛ kä ta̱a̱ puɔk kä payɛ bɛ lät. Ŋa̱cni ɣɔw ɛ normal ci mi ca̱r ɛn duɔ̱ɔ̱r mi kualɛ wä ka̱pä jɛ. Ɣɔw jɛ kä bä cä bi̱i̱ni lath. Ɛ jɛn ɛ guic jiɛm ni ɣän ɣöö wa lɔcdä kuak kä nɛnɛ ta̱a̱ kɛ ti thia̱ni, but ca pär ruëëc ta̱a̱ kɛ ti thia̱ni. Kɛ ɣöö cɛ liŋ ɛn dua̱r mɔ. Cɛ liŋ ɣöö nɛnɛ maari jakä bathroom cu jɛ nuŋ ni puɔn kä cɛ lath kä video. Ɛ jɛn ka̱pä jɛn ɛ jɛn wakä ci wakä like this. Ca naŋ kɛ duŋ rier kä thɛl mi po̱o̱c thi̱n mɛ dan ɛ la jakä jɛ kä na. I send it to everybody. Ba jiɛ jani ba wä jɛnɛ jathin kɛ mɛn tämɛ. Ca lath kä mɛn cuali cul cɔr wala ŋu. I don't mind. Ya, kua delete tek ni ti ku dualɛ wä nɛ mɔ jiɛ kɛ cakɛ jɛ no. Mi lat kɛ doctor cul cɔr ba community dan thep. Because cɛ dee nyuɔth gani. Mi ci ran ŋa̱c ca nyɛ ŋa̱t wä lath in guamɔ. Cɛ rɔ bi lɔ wä nyɔ lel run. Ca bi lɔ wä thur. This is good for our generation. Gɔaa wä ba kɛ lath kɛn ti cɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ bikɛ ram mi a kɛn ni mi jiäk ni lɛli bɛ jakä wä cɛ mi jiäk bi lɛl. This is the way you learn from other people. It's not something ni ram mi ci lath ca jɛ nɔ nɔ pun a comment la ca jɛ nɔ. Ma guic yɛn mɛ ɣän duɔla wä guic la guɔ̱ŋ thi̱n ma din kɛ duɔla wa nɛn yɛ wä ni kä mirror mɛ ɣän la guɔ̱ŋ thi̱n kä picture kä thilɛ mi nɛn. Cɛ wä a ku tɛŋ guamɔ ni. It's not a bad thing. I'm not scared kɛ jɛ. Ɛn wut ciɛn ɛ dee jɛ kä duŋdä a kan wä puɔ̱nydɛ kan wä kɛ jɛ. It's not gonna work like that. I'm not dumb. I'm not gonna fall in love kɛ wee ku nɛ kua dee ku jɛ kä lɛ bɛ kɛ lɛ rɔ kɛ why? Why you not wait? Kä tɔ̱ɔ̱cdan i̱ gɔaa nɛn na tɔ̱ɔ̱c a la i̱ gäk ŋa̱c jiök yɛ mɔni tɔ̱ɔ̱c na cäŋ dee karam ni lɛp. Useless wär. Kua i̱ lom dhɔl tiam. Wär. Cu i̱ lɔ̱ŋ. Bi cu i̱ gɔaa. Don't be like that. I̱ te mi po̱o̱c ithin nöp. Cakɛ nyuur thi̱n ala family guɔ̱ɔ̱r kä diaal gaat ma di kiɛ ma di diaal mɛni ji̱ Africa yi na nyuur thi̱n cakɛ jiök ɛn something big is happen. We really stress mɛ dan. But mi ci ciɛ mar wä nyuur thi̱n yom diŋ. It's not something bad. Kɛ ji̱n kɛn yɛ lɛl kɛ wɛ in jiäk la lɛl jɛ. A ku lɔ̱ŋ ni nɔ. Duno ran a teni. Ka I think I did what I done. I did. Cieŋ ci kɔn a bi la rɔ. I did. Ko ci dun a thuk ba la tɔy thok la rajɛ i̱ ca tɔy thok dueli. It's not today. It's for very long time. Mi kɔn rɔɔdɛ lɔ wä jiɛ yɛ kuti dial a blow up. It's not something that I learned from today, but I should, you know, I will be there hiding until my day come to stand up. Nyawal. Kui̱c ŋɔak a lar ji̱ ciötdä cɔwdu ni kɛt Gatwec. You will not be my husband. Ci nɛ gua̱a̱th kɛl dee min mat bä infection du ba kan ba dolo ci min ku rɔɔdu a lat dini kä Facebook. Ite juey kual wä tuini jɛ juey mi di pak thin mi ci te thin mi thar kua ci nɛ yi thar. Cɛ lɛ la thar ci. Cuy pak thin ite kɛ ken mi kulɛ lat wä ite kɛ juey kɛn ciek de cuy pak thin kä ji̱ ram kɛl mi tim mi lom kɛ ji̱ den kɛ yɛn daŋ jɔk lum yɛ rɔɔdun. Pass on to pass on. Ɛ infection ɛ juey mith mi ca tuit mi ji̱n bä ya i̱ tuit ci nyinkun kɔ luɔc ɛ luny. But ket ci nyɔ luɔm kä nyɛ. Kat ci riɛmdɛ dee thuk riɛmdɛ very clean very. Yeah, ci nyin dɔŋ ni. La te tur tur ba kɔn lɛl yɛ yuɔth kɛ ji̱ thin kɛ ma ŋa̱t in. Cɛ lɛ da gat mi dɔŋ ti kɛ cuɔ̱ŋ kɔ ji̱n. Luɔm in cɛ luɔm ji̱ kan keni min jek kä gua̱n ni dhɔli kɛ gua̱n ni nyini. Kɛ gat kɔn dhok kɛn la lɛl kɛn ɛ tot koc tot koc. Wi̱i̱ dholi tɔ lɛl tini ji̱n pam pam mi nɛ kɔɔru. Ci riɛk thiak. You speak English? No, I'm not speak English. Send me right now, I want to see it. Yeah. So ɛ jɛn ɛmɔ nya wal wal. Yɔ̱ŋ du jɛ dit. Ɛn ci ɛn muɔl ɛn mi bi ji̱ naŋ duel wac kä bi ji̱ wä report. I like the way you behave on social media. I like the way you be chap chap chap. It make me feel, oh, I'm doing something. Gat mi ciöt bi pa̱r wec because I took. Ket ca naŋ ba ciɛ naŋ ba kɔn. Ciɛ ni naŋ ɔ tëë mi cäŋ cieŋ ni weekend, I'm not gonna do anything. I respect my age. Mëë ram mi dɔ̱diɛn, I can look good with boy. Now, there I, cɛ tɔt di jiɛk, I, sugar. I told you, I'm a sugar mama in good condition. You can see. I can. I can. La puɔ̱nydɛ wut. La jiɔni jɛ ni Nyabiɛl. Ma din dieth kɛn ni ben. Ruany thuɔk. In good condition. Ci kɛn totori ti guic na ciɛ mɛn ti wal. Luɔk rɔɔdu nyɛ wal. Ɛn luɔk guic lɛc kutu kɔn. Mi ci dil guic ɛ ca ca ɛ ca kɛr mɛ. Kat nyɛ nɛ. Ɛ nyɛ ŋuan kat nyɛ ŋar. Ɛ cuɛ nɛ cuc nɛ mɛn dɛ. Story mi ci la video mɔ go̱r bi wä no̱o̱ŋ rɛc. Dee yi kui̱c ɛ wä ji̱n ti kɛ problem. Kä mi kulɛ wä kueth ni kɛ thil wun bi nyɔk ɛ kuɛn ɛ mäth ɛ nyɔk again. Ko yi fuck up life bi ci yar. Ɛ ji̱n yɛr ni ket gat wec, ɛ ji̱n ket ba yar ko thil cieŋ mi dɔ̱ŋ bɛ nyɔk jek ko cɛ wä nɛnɛ ba nyin dap bä dee ba kɛ col. Ɛn i̱ jɛn ni lat i̱ jɛ kɛ jɛ ko ba kulɛ ŋa̱c ɛ mɛn diaal i̱ ti nɛnɔ. No, ci yɛr i̱ jɛ. Ciek dämɛ bɛ jiäk run ɛ ci ruac ɛ la video. Bikɛ cuuth ni kɛn ɛ jɛ. Kä mi ɛ ciek dɔ̱ŋ go̱r bä te ciek dɛ cieŋ. Mi gɔ̱rä ni gaatkɛ. Is using you. Cɛ min lät ɛ lat cɛ lat. Good. Well done. Well done, good brother. Wun la mi dhɔriɛn. Cam kɛ. Camɛ. Thilɛ thiɔl min ci ku tekɛ wec ni ji̱l ji̱n gɔ̱k gɔ̱k nɛ ley mi di̱t, ley mi di̱t. Bɛ ŋuɛny nyɛ wal. No. She's wasting his money now. Going to police, to police. Ba la wee pel. Ŋot i̱ ci jɛn kathara. Ma ji̱n di dɔŋ lɔcdu. Oh, I find the useless mother. Ɛn dee yio̱k ti 100 wakɛ jakä kɛ wä nɛnɛ kɛ wut. Pal gaat kä näk buɔth kɛ cäŋ. Ɛ ja wut ɛmɛ ba käp mi ɛ luny kä ba naŋ kä police. Ɛ nɛy ruac dee nɛy te kɔmɛn kɛ luɔk kä kamda ka wac police, police dha kamdun wä luk kä cikɛ ji̱ cieŋdun. Kumɛ. Ji̱ cieŋ nath ɛ kɛl kam nath ɛ la̱t tɔ. But ciɛ kumɛ min di̱i̱t. Kumɛ la within kɔ mi ca i̱ threat. Kiɛ go̱r ɔ bi raan threat. Go̱r ɔ näk raan kiɛ go̱r ɔ bi mi jiäk la̱t. You can't go to police bi kulɛ wä tiam ni jɛ piny i̱ kamdu la̱t kɛ. Ca raan dee luɔc jɔk. Ni ken mi wa luɔc jɔk kumɛ te dun ɛ yɛ dee lät. Trust me. Cɛ dee lät dee yɛ kam nhial dee yɛ moc ni kɛ däp dee yɛ moc ni kɛ go̱o̱n dee yɛn kui̱ dee yɛn kui̱ dee rɔ pi̱m kä thi̱n cɛ dee lät because cɛ gaak. You can't force people. You can't force people nyɛ wal. Your mental health is the problem. It's going by mood. Kɛ nhök. Ɛ jɛn lät ɛ kɛ jɛ mɔ. But mi ji̱n duar lɛ wi̱i̱ duar gak bi tharu lät cɛ lät. Kui̱ ci ŋɔak gat cieŋ mi yɔ̱ŋ la yɔ̱ŋ kɛ kɛn man kɛn ni wac mi cikɛ puɔt i̱ cop la yɔ̱ŋ kɛn. Ɛ dɛm dɛm inɛ gɛc cop ti bar bar. Wi̱i̱ da dhok dhok ni wi̱c pɛt ɛ kɛ nɛ rueth. Thar ɛnɛ mɛ thil mi gul te thi̱n. Jälɛ lɛw lɛw ni ka̱n puɔ̱ny mi nan ca la cä wä yiëë ma din bä dämaarä ken moc buar an tämɛ ba wä ciek ɛ ciek ɛ wä tɔ̱ɔ̱c. Mo thokdu yom diŋ. Ci thokdä mɔ. Ey, nyan lo̱k ram ba. Nyan go̱o̱rä bä tuar. A tuarä. Gatdi wi̱i̱ a go̱r nyal go̱r nyɛ bol mi cop lɔcdɛ, gatdi wi̱i̱ a go̱r nyam mi ruacɛ gua̱a̱ kɛ gua̱a̱r nyieen mi muɔ̱ŋ kɛ dhol yäŋ. Mi lo̱ŋ nɛy ciek kɔn keet gat wec. Mi lo̱ŋ nɛy luɔm kɔn keet gat wec cuarɛ dual nyidi. Ɛn ma do̱o̱th ɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɔ. Gatdi wi̱i̱ a go̱r nyal go̱r nyɛ bol mi cop lɔcdɛ, gatdi wi̱i̱ a go̱r nyam mi ruacɛ gua̱a̱ kɛ gua̱a̱r nyieen mi muɔ̱ŋ kɛ dhol yäŋ. Mi lo̱ŋ nɛy ciek kɔn keet gat wec. Mi lo̱ŋ nɛy luɔm kɔn keet gat wec i̱ cuarɛ dual gatdi. Ɛn mi bo̱o̱th ɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɔ. I̱ ciek bi nɛy yar kɔn nɛy nyɛ mär. Ciek bi nɛy yar pa̱ny kɔn nyacu. A ciel rɛ nhiam. Ɛ jɛn ɛmɔ. Ɛ la ɣöö ɣän. Cɛ yɛ rialikä mɛ mɛnhiku, pa mɛnhiku. Tɛn ji̱ wi̱i̱ a jiök kɛ piny. I have all your song, cä kɛ läth. If I'm coming. Ram kɛl bɛ wi̱i̱, ram kɛl bɛ te heart attack, ram kɛl bɛ dɔl. Kɛ ram in ciɛɛr jɛ kɛ ram in ga̱a̱c kɛ jɛ ɣöö nɛ mɔ riɛk. Pal kɛ ni jɛ ciaŋ jiɛk kä Facebook thilɛ ram in kui̱ny mi jiɛk. Nyɛ wal. Ci gat tian dee abuse kɛ yiër kɛ liw ni duel gɔrɛ guäth ku gat jäl kuany kuany rɛy nath kuer kuën luɔm duaŋ mi ci yɔ̱ŋ kä kɛn nɛdɛ ca pal thin. Gat ji̱ kɛn nɛdɛ. Kuɛ dhol bɛ riar kä social media wek ɛ yiɛn män maran. Wek ŋu lɛ kɛ dhol mi gat jaŋ mi kumɛ diɛn ɛ kumɛ diɛn. Ila ikɛ ciɛny ja̱a̱ni ciɛny ja̱a̱n luɔm ŋäni ji̱ thi̱n. You are not birthday, is not your birthplace. Go, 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 go ni kɛ rɛy matar bun ni thɔŋ mi bi cop. Kany ni raar kɛ rɛy rol buny bi wä kɛ rɛy matar bi wä ni kɔ diɛw jɛ jɛn duɔp la wä kɛ na rɛy lɔkä. Wër bor yel caak. Ci dap bi cum. Tin bä lat di ket Gatwec tin lat di kɛ ciöt kɛn dial ci yeri jɛ. He was a nice guy, respectful boy. Mi tëëkɛ ciek bi ciek ɛ nhɔk. Kä ciek di mi naan jaat thin thil ciek dɔŋ lɛn ilɛ go̱o̱r. Run wä wä kuɛn bakɛ jɛ nyɛ support bä. Nyamɛ yɛ jiäk ɔ. Kɛ go̱o̱r nɛn ɔ bɛ kuɛn nyam mi gɔaa mi ci ruac kɛ la video mi te ca ca jɛ nɔ bɛ kuɛn. Ciɛ men kɔ kiɛn den ca kuɛn cieŋ dit kɛ ti cikɛ thuk kiɛn gak thin lɛ raan mi lɛ dɛ mi cɛ wä nyan cɛ thil ta̱a̱ bi biɛt kɛ biɛt bi cok rol. Ci dɛm dɛm mɛ cä tëë kɔn lat di cu nɛ ruac kɔn muɔɔr cu mal ɛn tëë nɛnɛ cä ŋɛ dan cu dhɔl ben ɛ wut ɛ dan cä rɛ mi yɛn maar mɛ ca lɛ ben pa nya ɣɔt cuɛ ben te nya ma tɔtɔ kɛn di ya bit ben lat kä la video di wi̱i̱ ji̱ normal kä dhɔl. Dee i̱ guic ɛ ɣöö bi cɔw mi dɔ̱diɛn nyɔk jek ɛŋa dee wä nyɔk bɛ rɔɔd wä thiam kä mi naan. Kän tëk in daan ti̱i̱ thi̱n. Tëk live video ni ci ku jek i̱ ku raan ben abuse. Cɔw bi wɛl kui̱c ɛmɛ. Ŋuɛn ram mi te gat dɔ̱ŋ di pan in kɛ Facebook ba thɛl i̱ gat ca i̱ luɔm ɣööŋ la liɛŋä. But you still got a memory. Feeling is still going on. Jɛn yɛr ŋiɛth mɔ ca bi nyɔk jɛ dhɔl kɔn ka thin. Just go bend over. Rɔɔd wi nyɔk jɛ kä mi kui̱c ji̱ kä live video, but if you shut your mouth, you will find somebody. Mi kui̱c your background. But mi wi̱i̱ wä te dɛm dɛm ni cie min ca i̱ ku ba̱ny Facebook ɛ tämɛ. Mëë da la gɛy ji̱ ni di 3000. Bi tekɛ comment tɔ. But ɛ te ji̱ la bi ji̱ ni 7 kɛ 4. Ku ɣöö dundu cɛ na guic. Cäŋ ci kuänh ni raan ɛ ram guic ji̱ la tëëk anxiety. Ko cɛ yiëë. Ko tuɔk jɛ kä lɛc ti kɛ raar kä cikɛ la wac bä thok du la bɛl kä cikɛ jɛ bɛc ci tɛy ta̱a̱dɛ lɛ liŋ. La bubi ni jɛ puɔn bi ku liɛŋ. Bɛ lɔcdu lɛ wä yiɛth min ci lo̱k rɛydɛ bi lɛ ker. Ɛ jɛn wä yum diŋ kɛ 1 minute. Cuɛ cu tɛn ɛn kɛ buk jeny kɛ ti gil mak. Kɛ nyɛl kɛ nyamɛ cɔl nyakim buk jiök. Kɛ nyɛ kɛ nyamɛ Mary nyamär. Ɛ tämɛ cɛ lɛ pay ben ɛ ket cɛ tekɛ män kɔk kɔn ler nyiee da̱ŋ dhiee cäŋ i̱ da̱ŋ. Bä kɛ la ca ben kui̱c ɛ ŋak. Ciɛ ma nyam kuac kaŋ kɛn lɛ män ben kä la video gat ciötdɛ ja kɛɛl kɛ kɔ kä leth. Cɛn gat män ben. Gat min näk nya kuac kaŋ ɛ duŋ kä wee cɛ rikɔn ni jak rikɔn ni kɛn dee bä dak bä nööŋ mɛ ya ŋuak bä rik jak kära. Gat congratulations, well done. Jɛ näk na nak ɛ yɔ̱ŋ ku thuk du lɛŋ thi̱n ciɛ thɛl mi lɛl. A kua̱r but ɛ kuac kaŋ ɛ kuac kaŋ guur ŋa̱c kɛ jɛ. Gɔaa ruac mɔ nya kuac kaŋ nya kuac kaŋ guur wä tëë kɛk gɔaa kɛ lo̱k wä bɛ ciötdu bɛ gɔ̱r bɛ lat. Kuɛ la wee nööŋni the ciötdɛn kual ŋa̱cni jɛ community. Nya wä kac kaŋ ɛ mac la luk ɛ mac la wak ɛ nya wä simbo ɔdɔr nya wä simbo guut tëë mec ɛ mec lɛ. Kuɛ la i̱ wi̱i̱ cɔl ɛ nya kuac kaŋ yɛn dɔ̱ɔ̱t ɛ tëëk ɛ ram mi gak yɛn mi di ja wi̱i̱ cɔl i̱ ciöt gua̱n. Kä ji̱n i̱ you are smart enough. Kulɛ wä a bi ta̱a̱ ni gua̱n. Ɛnɛ ta̱a̱ thaarun cä nyɔk tɔ̱ɔ̱c thaarun yɛn diaal yɛn nɛy tëë kɔn. Kɛ ŋa̱c jɛ yɛn ɛ thi̱n. Yɛn ɛ thi̱n ti yɛn ɛ luk luk ɛ telephone. But bä ku ben kɛ diit kun. Ɛn ci ɛn panan but I can do a little bit. I can do a little bit. It's not bad. Bä ben. Kä diit kä tin bä nööŋ kɛ mɛ ciöt cɔɔn ni kun ti ci wä kɛ yɛ. I bring the name up, cä kɛ luay, cä kɛ luay, cä kɛ luay. Mi ca yɛ ku luɔm baŋ mi go̱ri ji̱ kä ci gat nööŋ. Hallelujah. Kɛn tin diaal tin ben bi kɔn ti thin. Ɛ jɛn ɛmɔ nyɛ wal pɔl. I try to reach your level, that why cä jɛn ɛlɔŋ kä Facebook. Cä jɛn ɛ ram mi dee tɔ̱ɔ̱c ni jɛn. Cä lät through that kä kan holiday, kan day off, kan from Monday. A bäni kä ŋa̱di, bäni today, a Monday dɔŋ. I was so busy. But ciɛ peace of along. Ciek cɔal i̱ wuk jeny. A ciek mi di̱i̱t. Kɛ luth cɛ dɔ̱ŋ diɛ ric kɔ yɛn jɛ dɔ̱ŋ dee yɛn ric yɛn jɛ. A buk. Ba kɛ luth. Ci diɛ kuoth kɛ kuoth mi kuoth nɛ kɛ jɛ thilɛ nyieŋ nyaadɛ mi tɛɛrɛ. Buk jeny ji̱n ɛmɛ no̱o̱ŋ jɛ. Ruac jɛ ci ti gilɛ lat i̱ diɛ wɛ jɛ liŋ jɛ kä nyamɛ cɔal i̱ nyɛ märɛ kɛnɛ buk jeny. Ko ji̱n nath thi̱n jɛn guayɛ no̱o̱ŋ buk rɛ cu ka pir wec duar ŋa̱t mɛ ba cuɔt kɛ thok cɔl biɛ wä liŋ wi̱du. Ɛ jɛn dee wä lɔcdu mɔ. Ɛ ji̱n mɛ no̱o̱ŋ kɛ nɛ diaal ti la ŋa wi̱i̱ a no̱o̱ŋ mɛ nyɔk kɔŋ pay yɛ no̱o̱ŋ rɛc. Iluk ni wä ci nyɔk kɔŋ a ciek dämaani ka ɛ yɛ nya buɔk ɛ nya dämi ci nɛ pith kɛ ɛ ca nya buɔk liak ɛ ji̱ randɛ cɛ i̱ kɔk. Tup berin nɛ diaal car mi ci rɔ ku duan ŋän ji̱ gaakdu. La i̱ thuɔk thuɔk. Yɛn ɛ diaal ti la wee palɛ duɔ̱ɔ̱ri cua nyɛ walɛ nyɛ walɛ a kueth ɛn tɛlɛ yɛn ɛ guic bia wee bia carap. Yɔ ram mi mɛ bi beti ɛ ji̱ ram mi gɔaa ci dee pa̱a̱r rɔ kɛ yɔ̱ŋ mɔ nyɛ wal ci wi̱cdɛ jiääk ci bidio ni kɛ diaal loc ji̱. Ci wi̱cdɛ jiääk nyɛ wal ca kulɛ päli nɛy. Tëë nɛy ti thi̱n mi dan kɛ lany mɛ. There was one of the women here. Hey, cä tɔ̱ thok duël ma din. It's jamming between us. Pa wec ji̱n yom diŋ cukɛ dee loc kɛ nɛy ti kɛ yɔ̱ŋ kɛ ŋu. No. Ɛn ci ɛn yɔ̱ŋ mi ɛn yɔ̱ŋ kɛ dee kɛ jiɔ ma din ɛ my fault. But ci ɛn yɔ̱ŋ kɛ mɔni. When they're doing the wrong thing mi ji̱ tam dee ben, I will come out. I will come out. It's my own life. It's myself. Thilɛ ram mi kɔ bɛk. Ikɛ ɣän mi wa kuoth itin mi bi dhɔl kä no. I'm still breathing, I'm still running, I'm still working, I'm still doing everything by myself. Which means ci na dee niɛn wi̱i̱dɛ kä tɔ̱ɔ̱c wi̱i̱dɛ ikä ciɛn iyuay. Cɛ lɛr ruac ɛmɔ. Bakɛ dhil a luɔcɛ kɛn yɔ̱ŋ kopi kɛn kulɛ liŋ ɛn ɣöö i̱ tin lat kɛn kɛ liɛŋ kɛ kɛ ci ɣöö bikɛ ruac wä päl. Ciɛn tämɛ. Yɛn diaal wiak i̱ Facebook bia dɛm dɛm dɔ guic video bia nɛn ilɛ dɔ̱ŋ bɛ lɛ bä raar wi̱i̱dɛ bä kuɛ bɛ bän a la bo̱r yɛl. Kɛnɛ bɛ lɛl bɛ waŋdɛ wä bil kɛ toc. Guiy yaŋ ja̱a̱ni. Mi mɛŋä ni rɔ. Ila wee dee kɛnɛ ciöm ɣän. I'm beautiful. Mäni tuŋ kä. I'm not lying. Dap ɛn thuɔk thuɔk. Thank you, Jesus. Yeah. Generation to generation. It's not only me. I got my family here too. You not. Ci rɔɔdu bi compare kɛ. Kɛ ɣöö bä yɛ bullying kɛ ɣöö i̱ I'm beautiful. The way you poke on me. Kuk yɛn a bä yɛ ban bä raan bullying nhiamdɛ. Wiaa ciök ti guet guet. Ya jal kɛ dhɔl dee tɔr cua rɔɔdun lɛl kɛ ŋa̱t kɛ na kɛl. Yɛn ɛ diaal a wee pal lɛ nyɛ wal ɛ ci dee loc ɛ ci nɛ kä bia wä nyɔ riŋ kɛ lulut wee yɛn kä nyɛ wal ɛ ti nɛ mɛ yɔ nyɛ wal wä ruac bi dundun wiɛt lath ni yɛn ɛ ba nöŋ la video nyɛ wal nyɛ wal cɛn dual kɛ jɛ. Cɛn dual kɛ jɛ mi ka lat cɛn cɛ kuɛth kɛ jɛ is not bothering me. Mi wa loŋ mi naan. Ɛ wee cɛ jiɔ tëëk ɛ thibit mi la cɔwdä dhol ciɛ läŋ. Ciɛ läŋ ni mëë kɔ pi̱i̱th thi̱n ɛn nyadiɛ lak dhɔt bat kan ni min go̱o̱rä kɛn. Kɛ cieŋ gua̱ri ɛn nyɛ dilä. Cɛn gua̱r dɔ̱ŋ ni wa̱a̱ lɔk tɛ gat ɛn ni wa̱a̱ lɔk. Cieŋ ci wut ɛ dee gui̱n ɛ la tiec ni yɛ la my brother. Bɛ jiɔ mar kɔn. I grow up in Gajak, but I'm still know my background, where I coming from. I love Gajak been more all my life. Ko cɛ ŋi̱ny ni culture yɛn, cɛ ŋi̱ny ni system yɛn, cɛ ŋi̱ny ni way. All men are the same, but they have different thing. The way they treat women, jɛn way cɛ grow up in the environment kä kɛ. So I don't understand Gaajiok very well. Kä kɛ cieŋ gua̱ri. Kä Gaajiok entire Gaajiok la cal kɛ cieŋ gua̱ri kɛn diaal. But I'm from Ciɛlɛŋ. A jiök i̱ muɔc dɔŋ i̱ ɛ lɛt i̱ cɛ lɛt lum. Walai cieŋ lum lɛt ma cɛ dieth ɛ gɔaa jɛn ka̱n i̱ cam kɛ jɛ. Is a good woman. Mi cɛ ku tɔ̱ɔ̱c kɛ lɛt ɛ ma dɔŋ kä cuɛ kään. Ɛ cu dieth ni lɛt. Ken ɛ cam. What a beautiful woman. What a beautiful woman. Ama dɔŋ. Cun ŋuak moc ciök kɔn na jɛ yɛn ciɛ nyɛ liɛth ca yɛ dee cɔl kɛ ciöt ŋa̱t ini. Gat mi thiam thiam cɛ kuän cam kɛ juac kɛ kɔm. Dam mi jiɛk. Ma karkɛ. Gan wä kar wä tha̱a̱ŋ kɛn wä yɔ̱ŋ ni rɛy ŋa̱t ni. Nyawal, find your kid. Ku luɔm dhɔl ipäl. Ca gua̱a̱r dap idu bi di̱r. Tuɔk ku luɔm ni kɛ 1984. Kä you still pack up right now. Thilɛ ram bi gua̱a̱r dap idu di̱r. Nyin wuni ti kɔn kɛ ti ca lɛl ni kɛ thok thiri jɛn ɛ Kuoth. Thop kɛn kɛ jɛn gua̱a̱r tɔɔt ɛmɔ. They will never pull you. Cieŋ ti thi̱n kɛ ciɛ mëë ci wä ti kɛ 10 years. I̱ kɛn mi tɔ̱ɔ̱c kɛ raan. Kä ti kɛ gat mi tɔɔt mi te run ti tian i̱ pay jɛ nɛn cieŋ i̱ mi kɛn 10 years ni cuk. Kä tuc i̱ dho̱l mi tɔɔt ni̱n. Ti kɛ 10 years kɛn mi tɔ̱ɔ̱c kɛ raan i̱ bi kädɛ kulɛ wä col. Nyɛ wa ruac mɔ ciek a lat. Bi wut jiö ta̱a̱ kɛ 10 years i̱ bi kä luɔc thi̱n. Kä ci duerɛ. Duer cɔw ni ku tëë wal. Dee ŋa̱ luäŋ a loc thi̱n. Ŋa̱ dee luäŋ a loc thi̱n nɔnɛ. Kɛ run, kɛ ni̱n, cäŋ a jɛn one day, you can ask your husband. Do it. Lär ci ɣän ɛnɛ ci raan ɣä kä diɔ̱k i̱ raan ɣä kä rɛw kɛ ɣä ŋuan. Ɛ nhök. The way, even way you look at each other like that, you had enough. It's not because pam, pam, pam every day. It's not a love. Läŋ i̱ ji̱ dhuk ɣän ɛn thilɛ ciek rɛy Nuer community. Mi ca duundɛ män thiäŋ ɛ wuni ko cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ wun ti ŋuan. I̱ kiɛ ca lär ɛ thuk. Thilɛ jɛ. You can live like that. Bi pa̱a̱r i̱ ta̱a̱dɛ. Ciɛ mi la mi̱th kɛ kuän bi guic ni ɣöö mɛ cä riaŋ ɛ cin bi loc thi̱n. Kä jɛ mi jɛn wëër ɛ buɔ̱k ɛ cieŋ bi nyɔk mi̱th ɛ jɛn ɛn bi luäk tharu. Jiökni my friend. It's not gonna be full. Full ni ɣöö ya i̱ ruet ba yu ŋa̱c muɔr ɣän guur kɛ friend ku buar ɣän di̱i̱t in ɣöö ka bi evidence tɔ̱ɔ̱cä. That's it. Ɛ jɛn thia̱a̱ndɛ bändɛ raar ɛ gat nyɔk ni jɛ guec. You need to stop, close your leg. Cɛ jiök ni ɣän ɛnɛ, I need to be your supervision kä your leg. Start standing up as a woman. Close your leg when you sit. Don't sit like pa, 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 like this. Respect. Ciek ni guamɛdɛ, respect. Bi nyuur ni bro du ŋɔ gɔnyɛ mi gɔ. Respect. Mɛni gatdu bɛ ŋa̱c ci mɛni nyuur nɔ. Cuŋi garaw nɛn yɛ cual di tet kɛnɛ mi cual di ŋu. Kɔŋ la jɛ la guɛt guɛt ni yal di. Ciɛ di the point alɔŋ ni cä go̱r kɛn yɛn tɔ yɛn kä de jɛn gua cä lo̱k ni mi yɛ thun ni ku poth. Cä dhol yɛ tɔ ciek mi jiɛk alɔŋ. Ka de ku cuɔl ni tet kɛn ɛn mi kä thar bɛ. La puakɛ. Cuɔl ci ɣöö cuɔl di cuɔl kä di ji̱n ɛ beautiful. But cuɔl mi dho̱ŋ ni wi̱c gua̱a̱ndɛ kɛ lec ti lec. Ruaw kɛnɛ min cual i̱ ŋuŋu. Kɛ cok ti ci rɔ mat. A guɛt guɛt in cɛ lät. I'm very sorry. Ket gat wec thɛr ram mi bi lom kä nɛ puɔ̱n ɛn yom ni ɛn däm lom ɛn ya nɛ gak duel kɔn yɛ. But he's my brother forever. He's my brother. And my brother min bi ŋa̱c. And my brother, but he will not gonna sleep with me. Thil gua̱a̱ ba naŋ thi̱n. But kɛ thuɔ̱k kaŋ thuɔ̱k thuɔ̱k cɛ bi nyɔk tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱. He will never sleep with you. Mi go̱o̱rɛ ni ciek mi dɔ̱ŋ mi luɔm bɛ go̱o̱r gua̱a̱ dɔ̱ŋ. Kä mi yur ro̱ŋ kɛ ciek dɛ cɛ lään kɛ jɛn mistake cɛ la̱t dɛ ɣöö jiɛk luɔm mi ci ko̱r mi wi̱cdɛ jiɛk ni gua̱a̱ ti thi̱n cɛ rɔ bi nyɔk ɛ ciek. Bɛ kɔn diel bɛ kɔn guɔ̱ɔ̱r yi gɔaa kä Facebook. Kɛ behave na guic kä Facebook. Mɛ go̱o̱r dhɔl kɔn ɛlɔ̱ŋ go̱o̱r kɛn kɔn kä Facebook kɛ behave in guic kɛn ɛ yɛ. Mi ti dee dee ba jiɛ beautiful kaŋ kɛn ji̱. Anybody cal jiɛ beautiful, even though you are ugly, ba jiɛ you look beautiful. Then you no. Wan kɛn ji̱. Thɛmɛ ni ŋɛthu. Bi telephone yu guɔr malɛ yɛn a wedi ni. Dɔli to duar mi. She just coming. Try to test you. It's a business. Duar. You can't look laughing with the kid. Gɔaa ciɛ man cä jiɔny ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ kɛn den ba bɛ lan Nyawal. Nyawal. Ciötdä liɛŋä jɛ ni cɛŋ, please stop. Stop. Mi go̱o̱r ɣɔn ɛ nɛ tɛk gua̱a̱ bi kɔn rom thi̱n, kɔn rom thi̱n. Ka̱ny ni tin diaal ɛ leti kä Facebook. They're not gonna work. It's not gonna bothering us. Yɛ mëë cä lan nyi̱t cäŋ ɣöö Nyawal wi̱cdɛ cɛ jiäk. Nobody gonna answer Nyawal again. Ci wi̱cdɛ jiäk kɛ ɣöö kuäth in te thi̱n is not only us, wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nyɛ wal mi la kɛ ben a la ro̱l kɛ wani mi ti kɔn thi̱n ɛ. Kuɛn ɛ threat cieŋ ɛ police bɛ ben ni cɛ wä kä police cu police wä nɛnɛ kä yom diŋ ma ti ŋa̱t in dɛ lɛrɛ cɛ thun ni kɛ jakä ŋa̱t di kä kɛ ran kɛ wä ŋɔŋ iti gil kɛ. Nyamar ro̱l kɛ wani mi ti nath in di ruac. Tɔtɔ dee police kɛ liŋ police lat ni really criminal. Mi ca jɛ attack la te ni ti wä dhoru. Ti kɔn ti nonsense ti lat kä Facebook. Ku tam, ku tam lɛ jiäkni ɛn liŋ li̱th. I̱ wi̱i̱ lat ni nonsense ni tëë kɛ ti gil kɛ yum diŋ kɛ nyɛmär kɛ buk. Ɛ tämɛ kɛ nyakim, kɛ nyɛ kudaŋ. Ɛ tämɛ mëë yi police ben ni cuɛ wä nɛnɛ kä nɛmɛ cu cu tɛ nɛnɛ kä ket gat wec kä ŋuɔ̱n mɛ wä kɛn cɔw du mac kɛ jɛ mɔ ɛ kä ŋuɔ̱n ŋa. Ɔ kɛn tɛ ca kulɔ kä ŋa ɛ ci nyaŋ ŋa̱t jɛ naŋ. Ɛ cɛ nyamar. Ɛ cäŋ ɛ police muɔɔr. Ɛ cäŋ ɛ jɛ nuäär police. Dee ji̱ kat cɔt dee ji̱ ji̱, what is the point? Ber kä reason. Ɛn jɛ police lip ni ŋuamä. Police ya lip ni ŋuamä kɛ guɛy. Police dɔra dee wä liŋ ni te diaal tɔ. Tin kua riöp kä Facebook. Cua ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n. You fucked up. Thilɛ mi tekä ŋiɛth. Kumɛ nɛmɛ mi ti thi̱n, you can't go about nonsense. Tëëkɛ ti wi̱i̱ lät jɛ. You need to do intervention order. Intervention order bä ci bi wä lat ni kɛ kɛ te diaal to bi guic ni the main point. Tin guic i̱ ɣɔn ɛmɛ ti̱ti̱ kɛnɛ bä ram mi thuk kɛ kɛ. Kɛn bi kuany tɔ cu ɣöö tin diaal kam rieni kä cuɛ kɛnɛ ŋa̱t di cu cikɛ leth gua̱a̱mɔ. Bikɛ bakɛ tɛm raar. Lani ɣöö nɛnɛ. Ci kɛn a attack cɛ nɛmɛ lɛl nɛ jɛn. Ci kɛ threat kɛn nyin di diaal thil police mi ci ben nyama jɛn dee rɔɔd kuan dee kɛ live video kɛ 5 hour bi ka̱ny ni bɛ lat. I̱ ci police cu tenɛ. Kac mi jäl ji̱. Police thilɛ ram mi kui̱c ji̱. Ɛn yom niŋ la naŋ na kä police jɛn an ya jiök ɣöö move this case to Melbourne. Nɛ kut tin ji̱n ciöt kiɛn ɛmɛn cin ni ci ŋak tenɛ mëë wa gakɛ nyamɛ cɔal i̱ man ciöt dee cieŋ indan wa gakɛ jɛ köl ji̱n ciöt a nöŋ kä Facebook all the time. Bi nyɛ ŋa̱t di ŋak käp kä America. Bi nyɛ ŋa̱t di ŋak wä käp kä America. Bi na mention, bi na mention. Jɛn i̱ cä tɔ̱ thuk duël ikiɛn mɛn te ŋuɔt tɔ̱ thuk duël inath. Duno ci lɔcdä kɔc kɛ jɛ nyamɛ kɛ cɛ wa ŋa̱c we are family cɛ päl. But bring the other one. Mi ciɛ ji̱n nyɛ dhuaar a lɛl yi jiäk kiɛn ni päl. Unless we got a little bit of blood. Kä mi ji̱n blood kä ti̱i̱ŋ kam mɔ. Bi tui̱t ciɛ nyɛ dhuaar dɔ̱ŋ. Bi ji̱ tui̱t ciɛ nyɛ dhuaar dɔ̱ŋ. Ɛ kɛ te dɛm dɛm mi move ni kä Melbourne. Mention another person again. I will open intervention order. Kɛ thil rol thil ram mi jiäk ran. Kä cien intervention order cien lɛ bi kɛ wee dual kɛ ran. Lɛ bi jɛ kɛ wee ram ba thil through kumɛ kɛ ci wä thi̱n baŋ pay you. I can pay my lawyer. But this person mi a homeless cɛ ro̱ŋ a jɛ. Kä mi tɛk a yio̱w cɛ lac lɛydɛ. Jesus. Ram mi dɔ̱ŋ ruacɛ ci riet guɔ̱mɛ tëë ram mi tok nyuur a kui̱dɛ kui̱c ɛmɛ. Bɛ cu ro̱ŋ kɛ jɛ. La ɣän cɛ jiɔni cieŋ ɛ kiɛ nhun yɛ kä Melbourne nyɔk kɛ lueec kɛn ciötkiɛn. Mi wi̱i̱ kɛn kan naŋ kä in kɛ kä court. Cien bi lan jɛ wɛ mi cä ran jɛ bi naŋ kä court naŋ jɛ. Kä cɛn a naŋ kɛ dualä. Too hard to find that person. Or otherwise you gonna use your mind to do it by kumä. Bi tam de wɛth bɛ kä court ni ciaŋ. Kä court bä la naŋ 1 year. Wä yɛn thin ɛ bɛ ri tam ca yɛ go̱r thin. Ɛn gua any time ci wä kɛ you pay you around 4000. A ka thar bɛ wä di rial kä ni gua cäŋ ken liŋ jiɛn jɛ bi lɔc tɛth. This is how you treat the mental health people. Ci rɔ dɔ̱ yuɔth thi̱n kɛ puɔ̱ny wa nyieny kɛ jɛ la dɔ̱a̱r. No, cɛ dee lät. And I like one of the lady in Canada. Jiök jɛ cua dɛp bi nɛ cua lɛl nɛ kä thil mi cɛ lɛl. But it's not. Ŋi̱c ɛ ŋɔak cuɛ i̱ kueny ni nɛn kɛ cɛ go̱r bɛ dee criminal record kɛ yɔ̱ŋ mi jiäk nyin kɛ jiäk. Mi ca kɛ naŋ ma gaat kɛ i̱ kuɛ ji̱ lɛ ben nyɔk jaw ba gaat ku lɔ naŋ. Ba ku lɛ i̱ your plan jɛn go̱r bi nɛ diaal jiäk kɛ jɛ. Ko ci gaat ku jiɛn ram mi cia nyieny kä cɛ i̱ moc bɔt. And then ba gaat kɛ naŋ bɛ wä kɛ jiɛl. This is what you do, but only the dumb people can do that. Only the dumb people can fight with you in this country. Ɛn cɛ jiɛ cäŋ Africa, I'm not gonna fight with you. I will pay money. I will pay money. Somebody can do the dirty job for me. I'm not gonna put my hand on you. I'm beautiful. Hello. I'm beautiful. A leth by accident. Mi ciɛ lɛl. But dee te rɛw rɛw dee dhɔl jiök bia wiaa lɛl cikɛ dhɔl dhuaar a bä kɛ puɔl leth ni. Kɛ ɣän ciɛ na bi jak cin dhul bi jak näk kɛ rɔɔdiɛn dhɔra ga dhuaara kɛnɛ ba wä kap la ko̱r nɔ. Police jak thin. Kɛn bi lät kä ji̱ miɛth. But ci police mi buut thuk ni cio̱k kɛ lat ɛlɛ thuk yio̱k kɛ kɛt gat wi̱c ca i̱ cam ca i̱ luɔm baŋ ca yio̱k thör ca gat ku naŋ ca ci kɔt ci wä Africa ci wä nyɔk luny nyɔk kɛ gat. Ca i̱ moc kɛ COVID in mëë ca yɔ käp kɛ COVID in cu yɛn dee wä gak thil yio̱w. Ɛn i̱ jɛn ket mëë yio̱w dɛn. Ca thar mi dit ciɛ man cä thuɔk ruany Nyawal. Bring somebody for me in Melbourne here. I'm ready. Nɛ kulɛ ji̱n ciöt kiɛn mention them again. Kɔn yɛn video ni ku tëë wal, I record them. Tëëkɛ guäth gɔw ti nhɔakä. Kɔn go̱o̱r ɔ ba move kä keth guam kɔ bi jɛ kula wi̱i̱ nyɔk rɔ pit kä Facebook nhial bakɛ kula ben a record. Bi keth kula wee mi dieth. This is how you do it. You cannot do intervention or reporting somebody. I̱ gua̱n dui̱rä kä you still talking on Facebook bi na kula jiök i̱ police cɛ jiök, oh, you can't talk on live video because anything they say about you, talk on live video. Ala guici jɛ kumɛ dee ji̱ jiök kuämi ram mɔ. I̱ kä ci kɔ lɛp. Nyamɛ ɛ kumɛ muɔr wala kumɛ guur kɛ jop kɛ kɔcɛ kɔc cɔk. Kumɛ la ya̱ jiön mi jiön go̱r ɔ bi raan moc kɛ riɛk. You need to shut up your fucking mouth. You need to shut up. Ɛ ram ɔ bɛ kulɛ lök kueth ji̱ bi kula record bi kula wi̱c jiöki. Cɛ nɛmɛ lar pan, cɛ nɛmɛ gɔ̱r ɛ walɛ, cɛ nɛmɛ lɛl run. And then bi kulɛ tekɛ more evidence. I'm helping you, huh? I try to teach you useless and stupid, dumb asshole. Bi kulɛ lɛ, then kɔ kulɛ te dɛm dɛm kulɛ kuoth ni nɛ kulɛ ben jiök i̱ police, i̱ ci wä kɛ police i̱ ca jiök inɛnɛ, puɔ̱ny yom diŋ, i̱ kɛ tigil, i̱ kɛ nyamɛ, i̱ cikɛ cɔwdä mac, i̱ cɔwdä, i̱ cu kät gat wee cuɛ nɛmɛ lɛl, kä cukɛ nɛmɛ lat. Kä you still talking. Bi rɔ lɔ wä jac kärɔa bi luɔ̱ɔ̱. Ɛn bä cɛ jiök bä, i̱ ruacni kä Facebook, thilɛ riɛk ɛn ɛmɔ, lat rɔɔd, lat gua̱a̱du. Ɛ ŋa̱t rɛy, na rɛy jɛ nɔ. Mi ci ku dɔr nɔ. Cia poji, ni kɔ bi ruac kɛ police, ci police jiök ni. Tin diaal nɔn thin ti la lat kä Facebook dee police dee wä nyuc, ji̱n ca i̱ gɔ̱a̱r kä wrongless. La wä ji̱n yɔ̱ŋ. You're not normal Nyawal. Cieŋ mi dee na kueth kɛ ɣen män. Cieŋ ɛ dan ci cieŋ cɛ tekɛ riɛk. Li̱w nɛ kɔn ji̱ Nathir. Kueth ni every day. Ɛn dee wä jiɛn kä riɛk ɛ kulɛ wi̱i̱ ni na thi̱n. Wakä ji̱ wä kɔn kueth. Kuɛ la nyɛ buk ji̱n wä kueth kɛ ji̱ mɔni. Kä la video ciɛ mani a li̱w ni kä Nathir. Ti gil ma wä kueth kɛ ji̱ mɔ ciɛ mani a li̱w kä Nathir. Ɛ nyɛ kuda wä kueth kɛ ji̱ ciɛ dɔɔda li̱w ni. Ɛŋa dee wä luäŋ ni kuäthu kuäthi ni nɛy liŋ ni ɣän ciɛn yio̱w bi yɔr piny. Kɔn tämɛ kueth kɛ yom diŋ kä ci yɛn kɛ luäk ɛn group ɛmɔ wi̱i̱ ŋakni tɔ̱tɔ̱ ci ko̱r ben ci riɛk ben. Leave that all nonsense. Let's come to the real, really thing. And then ci cu lɛny i̱ tiɛr kui̱ ni kɛ luäk yom. Hello. Ca wä lath gua̱a̱m i̱ jiäk ci jɛn ɛ luɔt ɛn nin. Cɛytan. Duundu te dɛm dɛm inɛ kɛ nɛ kä Facebook kueth inɛ. Ciɛ man da li̱w ni ci na stress wi̱i̱ ni na. Kuk ni nɛ kueth inɛ. I ignore it. Ciɛ wä ciɛ ni guic inɛ. Because yours is useless. But da tam jek ciɛ mɛ ciɛ tam jek walɛ. Ciɛ ran i̱ pä let go like this. Nyawal. Li̱w ni na ciɛ ŋi̱ dan. Ci dee wä mi kuk ni na kueth. Ci can rɔɔdan kueth. Ɛ bi na jɛ cɛn yio̱w bi yuɔr piny kɛ kueth kɛ yom diŋ. Who need your money? Ci kac kac yom diŋ yio̱w ti la thol ɛ rɔm kɛ cɔwdɛ ni thibit ila jɛ kɛ yio̱w. Nyaŋ ɔdhi. I will tell you a little bit about the money that I collect to people. I am the first person mi nyuɔth unity. Kä ɣöö bi ji̱ America kɛn ji̱ Canada bikɛ lät kɛɛl kɛ ji̱ Australia kɛ ji̱ Europe. Mi la lar kɛ ɛ ram ɛ kɔn a go̱r ɣöö bi na rɔ̱diɛn ŋa̱c is me on social media. Kä wa thi̱n kɛ situation ɛ dan ɛ cik dhol kɔn jek kɛ ci wec kɛɛl dee luäŋä. Yio̱w tëë la thɔl kɛ in public. Ram mi ci yio̱w kɛ ŋun bä ciötdɛ ba lath kä wi̱i̱ video mɔ kɛn pek yio̱w ni kɛ. Mi wakɛ jak kɛn yio̱w bäk ci rɔ thi̱i̱diɛn ba lath. Bäkɛ jak La bak ben jakä yio̱kä. Bäkɛ ja̱kni kɛ pek in ca ŋun kɛ kɛ ɛn ran tëëkɛ calculate kuɔ yio̱w kɛ calculate. Thilɛ ram mi ci mɛ ruac kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ cä duundɛ mɛ la̱t. A bi yio̱w kɛ bar ruac jɛ kä public Kuoth ɛ te nhial gua̱a̱r i̱ Biɛl Dɛŋ. Cɛ dieth rɛy nuääri nɛmɛ mi tëëkɛ rial gat ɛ nuääri mi cä cam kɛ gɔlɔt. I will not be alive. I'm a woman enough. I got my own. I told you I'm not here in Australia by myself. Mi tëë mi cucä mi dee cam ni yio̱w Nuer community. I have my sister, my cousin, my niece, they all here with me. Cien dee wä cam ni yio̱w community dee kɛn min ŋɔ̱ŋä dee kɛn yuɔr piny. Trust me, tënɛ kɛ unity. Cäŋ mɛ yɛ wi̱i̱ a kac kɛ kac i̱ ŋäc kɛ ti ŋuŋudi. My sister, I'm a mother of them in here. Yio̱w ti la thɔlä kɛ ba ciöt gua̱a̱ndiɛ la thi̱n bä evidence diɛ la thi̱n mäni cäŋ ɛ cäk ɛ jak mäni yio̱w ran thil yio̱w ran ci mɛn bath kä thil Facebook mi cikɛ mɛn delete. Go to Yum Diŋ Biɛl Dɛŋ. Go to Yum Diŋ Biɛl and Yum Diŋ Biɛl Dɛŋ Golden. Ko̱r in ci tuɔɔk. Tëëkɛ yio̱w tëë kɔn dee ci nɛy kɛ thol kɛ mi cien bi lar. Ti kɔn diaal thi̱n ɛmɛ ram mi thol kɛ ciö nɛn diaal thikɛ te mɛ pek yio̱ni. Ciö ran ciö di ba leth ba yio̱w gɔ̱a̱r piny mɛ ɣöö ɛn ran kuenɛ kɛ kuendɛ. Yɔ wa kɛ jak, I send my money. A yio̱w kä bäkɛ yuɔr piny. Ti jak kɛ cieŋ bikɛ 200 naŋ. Bäkɛ jak. Kä ciɛ na wa go̱ri yio̱w nath ɛ ka̱n yio̱w kä tin yio̱w kä yuɔr piny. Kɔn ɛ pek mi bi lɔc nɛn ni tin kua̱ yio̱w kiɛ lɔ go̱r bi lɔcdiɛn ni piny ɛn a kɔn ɛ yuɔr piny. Ko bi kɛn ɛ kulɛ ŋa̱c, I'm not just take the money from them. Just is a unity. Bäkɛ jak. Guic kɛn kɛ mɛ rɔ thi̱nikiɛn mɛ ŋutdiɛn kɛɛl bäkɛ jak. Bakɛ thöp. Riɛk ɛ pay ben kä Nasir. We contribute a lot of money. 7,000 ti cä ko̱l lɛ guamɛ kɛ America kɛ Canada. Yio̱w tɛ nhiam jiäkni in kɛ ji̱ buɔ̱ni cua kɛ wä da̱a̱k kac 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 kac. Kɛ kɛ ram a yio̱ni. Kɔn diaal kä group mɛ walɛ. Bakɛ jak. Bakɛ lɛl bakɛ jak bakɛ wä thi̱n kɛn yio̱w diaal ciötdu kɛn yio̱w ku tin ci ŋun. Bakɛ jak kɛ yio̱w kä. Bakɛ wä thok banɛ ka̱m rɔ thi̱t. Kɔn diaal thi̱n. Mɛ walɛ ti ruac thokdan. Is ongoing. Ram mi can kä rɔadɛ ni wän ɛ jɛn la wee guic ɛ wä dee duŋ ram dɔŋ kan. A la car a rɛy nuɔrɛ wä nɛnɛ. I wanna help. And I believe I have a people. They can do this with me. They trust me. Mi ci kɛn ɛ trust. Ti buɔ̱m buɔ̱m di ci nɛy kɛ la̱t cɛn kɛ dee luäŋ kɛ lätni. Mi ŋäc kɛn ɛ la tëëkɛ pay dɔl mi la wä bath thi̱n wi̱i̱ yio̱n tɔ̱tɔ̱nɛ. They will not gonna do it again. Ciemɛ ci nɛy ti kɔ̱kiɛn cikɛ riarä. Kä ɣöö ci kɛn yio̱w bi duec. Mɛ ji̱n ilɛ di gɔw pen nya te to̱l. I̱ tëëkɛ gaat ti jäk kä yio̱w. Gɔw pen in te kä ŋuŋ. Ɛn gɔw pen ciɛn a lɛlä. Kɛ yio̱w kä la bäkɛ kac. Kä ciɛ mari wec gua̱a̱r in di̱t America, Europe, Canada. America, Canada, Europe, America. All my teamwork. We are very good. Bi tëë ram mi ci ji̱ wä pi̱t nɔ. I'm not the one who collect the money. Ɛ ɣän ni kukɛ lɔ gɔ̱a̱r piny ɛ. We have a group. Mi ɛ Facebook ɛ duŋ ram kɛl. Ram mi te ni jɛn kɛ riɛk. I put this person name on Facebook. Bä yio̱w ŋa̱ni bäkɛ leth mɛ pekdiɛn mɛ rothidiɛn. So you don't have any evidence. Mi dee ni mɔ lɛl kɛ jɛ. Go. Nyɛ wal. Mëë ci lath ɛ go̱o̱k pän cäŋɛ ni ran thil ram ci yio̱w yuɔr piny gaat cikɛ ko̱t in gua̱a̱m ɛmɛ wal. Ci rieni wi̱cdu duŋ cɔɔni ci duŋ gaan ku thuk kä ci duŋ gaan tëë ci kac kac kä community bikɛ lät duɔ̱ɔ̱r. Ken i̱ wä thuk mɛ wal ɛ gaat da̱ŋ diaal cikɛ ga̱ŋ ni in gua̱a̱m ŋa̱t dee ci wä nuŋ dee ci wä moc yio̱w ji̱ ram mi la te ni jɛn dɛm dɛm kɛ kuëëm nath. Who gonna give you money? You love community first and the community will love you back. You cannot chase people away. Mi guic jiɛ ciɛn gua̱n gak di gua̱n gak ni kä kuɛn ni kɛ rɛw diɔ̱k. You're gonna be the third person now. Kä my enemy. For suk mi latkɛ. No. Kä la rɛn bä tekɛ enemy ni kɛ nyin nyieth tin lät yɛn kɛ bia gat tiɛni bia kɛ yar. I'm not a selfish. Mi bä quiet ku gal jiɛk. Ba ram a pal nyieth ɛ wen na kuoth kuoth ni kä talpon ram ci lomɔ. That what ta̱a̱ kɛ enemy ni ti bi rɔ kul jiec. Kä you know what? I will deal with them. 'Cause they're doing the wrong thing to our society. I will deal with them, trust me. Duŋ Nuɛr yio̱w Nuɛr kam thilɛ ram bi mi la wi̱i̱ muɔ̱n mɛ ram mi ci lɛl nɔ is jealous kä. Nyin kä thilɛ rɔ thi̱i̱diɛn ram mi duël. Rɔ thi̱i̱diɛn gua̱a̱c ca wä jek ɔ group bäkɛ jäk kä thi̱n. Mi ɛ Facebook ka thi̱n kɛ ŋa̱t because jäk mɛ jäknidiɛn mɛ ŋutdiɛn. Cu ka̱ny ni wä ka̱c tɛkɛ thibin mi ɣän a jäk yio̱w. Thibin mi ŋäth. Thibin lar rɔɔdu mi ji̱n cɔwdä. Who is thibit? Ni ciöt mi cɛ nɔmɔ kanɛ min go̱o̱r dhatu. Kuɛlɛ wä gɔr ŋun thibit. Did he lie about me? Thibit. If your household is here, anoint yourself. Don't play with my name. Ciöt guurɛ ŋa? Who is thibit? Cu ka̱ny ni nyin lär duni gol kɛ ci kɛnɛ de ci yar kɛ liw kɛ yɔ̱ŋdu kɛnɛ lär cu wi̱i̱ cul kɔn ka pir kɛ cu noŋ. I'm not gonna date man. Cäŋ biɛ nɛn ɛ tëëkɛ wun mi cä lath kä Facebook kɔn jɛ kɛɛl. Cä nyuur kɔn jɛ ni gua̱a̱ cakɛ nyuur thi̱n. Kä there will be a witness. It's not me and him alone. 'Cause that man need to pass the test. He's not somebody we just laughing. He's nothing. If we already know we connected. No. This man need to pass the test. He's not, I'm not simple. I can be like that this way, but you can't play down there. You can't play down there. Because it's my life, it's my everything, my dignity. Kä jɛn gua̱a̱n dap a gaat kä. You cannot go there and put the fire in there and burn my eye later. No. You can touch my face, you can touch my hand, we can laugh, but you're not going there. Ɛ jɛn gua̱a̱ biɛ jek thi̱n, I'm very tough. Mi ca ka̱m raan is lucky. Is lucky dee proud kɛ jɛ. Ni mëë ɣän gat mi duŋ tin ka̱n kɔn ŋa̱r kɛ dholi cieŋ cany. Tak ti ri̱ni kä ti pi̱th nɛy kɛl. Ni mëë ɣän nyal ci ɣän lär cäŋ ca nɛ naŋ gua̱th ŋa̱r kän wut ɛmɛ ka̱n gua̱th naŋ duelä. Ka̱n play kɛ dhɔl. Kä ca ŋual kuɛn ŋuɔ̱t dee kɛ kuɛ. I'm not a player. Ci ɛn na ram mi jam ni jɛn kä ŋa̱t. Ɛ very well, ɛ very well ko we just laughing and then I open my leg. No. A gat mi ci lɛl inɔ bi cu te däm däm kɛ kɛ. But any woman can try. Mi ci na ben fail kɛ life guamɛ la ci na ben dak. Cɛ mi nɔ nɛ I will show up. Ɛ cɔwdä mi ci nɛ kuda bɛ ba nyuɔth jɛ, ba nyuɔth jɛ, ba nyuɔth jɛ bɛ kuɛn. Ɛ bɛ cɔwdä nɛn. Ɛ bɛ cɔwdä nɛn. You can't compare yourself with men. Ko ji̱n ba wä ruet. Wut dee raan ruet kä dee ɛ banyɛ. But you ba i̱ ruet kä ba bany di. Ɛ ji̱n responsible kɛ mɛ tuɔɔk kä ciök kutɔ. Bia jek ram mi ci lipɛ. Gɔaa ni leth thi̱n kä mi cɛ ku tuɔɔk ɣöö ci jek ŋa̱t. Ko rom dee jɛ la riɛk ɔ jɛn kuakä la naŋ kɛ jɛ ko ci kɛ thɔl. Ci bi nhɔŋ ni luɔmdiɛn ba kɛ luɔm rɛc ko ti kɛ feeling kɛ kɛ. Kɛ yɔ ci kɛ dap bikɛ wä gɔn nyɛ wal. Cuɛ ja bɛ i̱ tweet cɛ chicken. You are useless mother. You're not gonna compare with us. We're living with our children. We're living with our kid. We're struggling as what the mother is struggling. Kɛnɛ gaat kɔ bɛn. Ci rɔ bi pa̱a̱r kɛnɛ kɔn nyi ti da̱ŋ diaal ɛ kueth itɔ. We are single in good condition. Kä lɛl ni ŋäc ɛ ɣöö bi nɛy tekɛ good condition. 'Cause we put our children first before sex. Nyɔk rɔɔdu kä ji̱n useless mɔ mi thil life. Nyɛ wal mi wi̱i̱ wä luny kä bi lac kɛ lac mi ken inɛn nyɛ wal pal. Ci puɔ̱nydä cop ɛ gɔaa. Ɛn bä thuɔ̱k ɛ gɔaa mɔ. And bring your friend. I wanna hear your friend today on your video live. I wanna hear your friend. Ɛn cä ji̱ fuɔt completely. Mentally, physically. Mentally, kɛ yɔ̱ŋ ɛ cä ji̱ yɔ̱ŋ kɛ jɛ. My name, you will never forget me. Ca ka̱m ji̱ kɛ ka̱m ni ciɛ mɛ ci ket gat wecɛ ka̱m ji̱ kɛ tɔ̱ɔ̱c. Ci ket bi puɔk gɛ rɛy wun diaal tëë yiɛn tɔ̱ɔ̱c. Ca ben ka̱m ji̱ bä. Kɛ käm nyin ciek a käm raan kä nhiam nɛɛni diaal kä social media kä wee cä cɔwdu ca ka̱m raan tet kädu. Nikɛ ɣöö you not deserve it wut ɛmɔ. Mi jɛn bi ji̱ näk ɛ kɛ ɣöö bi wiee kɛ jɛ. You can cry. Even 2 years more time, cä ji̱ ka̱m green light. But you will never compare yourself. The one thing that you fail in your life, to lose your kid without fight. You just fight on social media than fighting a human being child, one of your child. Ɛ cikɛ lɔ rɔm Sudanese, cikɛ lɔ rɔm nɛy ti ca̱a̱r. Rɔm kɛ liŋ liŋ, and you don't know where they are. And you still behave on social media, tëëk luɔk ti dee luäŋ kɛ luk. Nyɛ wal, you are loser. You are useless woman. Among all the Sudanese women. Some people ca gat kiɛn nan, but they shut down, they pray, they sit. And they find the way, how can I get my children back? And you never think about it. Think about Yom Ding, ya Kate Garwec, nyɛ Tigil Mak, nyɛ Mer, nyɛ Buk Jeng. You just, nyɛ Kuri, I'm not gonna call anybody. I'm just gonna kill her by myself. You done your part on your video. I'm not. Nɛ diaal wi̱i̱ kɛn. Ci gaat kiɛn get back. Mi ci tekɛ good behavior bone. Ci lɔ te ti gɔw. Kani lɔ report. Dɔ̱ŋ di gaat ku jek. But if you mess up with community, wa mi kua ji̱ report. Ba ŋu guic wä mental problem ni ŋut ɛ te thin. You will never get your kid back. Mi ci te riɛk, you need to calm down. Nyɛ wal a lat ji̱ because ɛn cieŋ mi ci ji̱. La jiɛt la wakɛ. La wakɛ kɛ ji̱. Cieŋ mɛ wi̱i̱ gaat kä kueth cieŋ ca gat dä näk. People call me from work. People call me from work. What the? A ram mi kualɛ luäŋ ni ji̱. Ci wä kueth ni duŋ gatdä. La liɛŋ ri̱c ni kueth. Ɛŋu la na kueth kɛ duŋ gatdä ci li̱w. Kä kueth yɛn gaat kɔ tëë gatdä ba kueth ci li̱w kɛ gatdä ca bi kueth. Luäk ni ci cieŋ kɛ duŋ gatdä. Cu yɛn gatdä, cu yɛn gatdä ci kueth. Gatdä ya näk kɛ lär. Bäni thurbil. Bi riac ni jɛ. Riac jɛ ni kɔn diaal mɛ ɣän. Mɛ gaat kɔ̱kiɛn. Mɛ gaat dhuara. Gaat kɔaŋ cɔɔl kulaŋ. It's not a criminal case. It's not because they playing outside. We just went for Christmas time. Ŋäc ji̱ Melbourne kɛ. Ci mi bi twist around. This is a public note. It's not between me or not between you and your friend. It's on the news. But gatdä mi naŋ liŋ li̱th. Two things can happen because I have no life at all. No life left. Mi dɔ̱ŋ dee lɔ tekɛ piɛli mi ba lomä. A gatdä mi bä nööŋ mi dee gatdä ti nhiam dee leny. Cɛ ri ɣɔɔ cieŋ ci wut ɛ wä dap gat thɔŋ bi thil gat mi dee gat ki ti nhiam tin ci nɛy ti diaal ci nɛy kɛ ruut kɛn mi dee bä leny. No. Dee waŋ ni jɛ kɔriɛn kä ɣöö yɛt. We are family. I love you all. Thilɛ gat mi dɔ̱diɛn mi dee wä ka̱m mi wun mi dɔ̱diɛn mi bi gaat kä ti te nhiam dee kɛ leny. But you are useless. You looking for kid and you let them go. You sit on social media nyɛ wal ti ti duŋ la lat kɛ kɛ ji̱ ki la lat kɛ kɛ thok cuɔl ba kul wä lat kɛ ji̱ mɔru. Riet ti tëk du dee rɔ gɛr. But ko lat kɛ kɛ thok cakɛ lät kɛ thok cuɔl cikɛ bi liŋ. But one day one of your kid will cross this video. Bɛ ji̱ guic. But ŋäc jɛ gaat ku cikɛ bi jek kɛ ji̱n, you are fucking useless, crazy criminal. Women a tɛk guɔth party ni. Kä ti kɛ court kä lat jɛ kumɛ i̱ ji̱n i̱ ti kɛ mental health. Kä you looking for more report. La wi̱c ci na wä report, ci na wä report kä kumɛ. Kumɛ. Ku raan wi̱i̱ report ni raan. Ci rɔ report. Ko jɛn kɛn yɛn ɛ raan rɔ wä yɛn luk te moc. You reporting that person, you reporting yourself. Your name will be there. Criminal case, a leth ca judge and somebody get charged. Cua ri ŋi̱i̱c yur ri cɛ police wä jiök. Ɛ cua cu kɛn ɛnɛ. Muɔɔr kɛn guur kɛɛl. Jesus. Ka̱ny ti la kec kä social media is wasting your time. Stop talking about us. We leave you alone. We did the damage. We're not gonna fixing anything. You need to move on and find another useless guy. You're not gonna go with Kurt anymore. Find another useless one. And if you are shut up, we're not gonna following you. But if you like, ciötdä, ti gil, nyɛ lɛp, nyɛ ŋa̱t, nyɛ buɔk, nyɛ kur, nyɛ everybody. Everybody on social media. You need to stop that. Ko thil ram mi ci mɛn puany. Kuoth ni nɛy. Ci ŋak yieth, ci ŋak wä yieth, ci ŋak yieth, ci ŋak wä yieth. Mɛn a cäŋ kɔn mɛn di nhɔk rɔɔda idi. Dee nɛy wut kɛl, dee nɛy go̱r kä bi nɛy ŋot kɛl. A nhɔk nɛy rɔ ti nɛy communication. Mi kun nɛy tekɛ unity mɔ, unity gɔaa mɔ. La ɣöö dee nɛy kɛ lom kɔn da̱a̱m bärɔw. Kä we still a friend, kä we still a group. Yɛn cia Kuoth ɛ jiök thank you. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ cɛ rɔ gɛr. Kɔn dee nɛy kɛ lom kɔn diaal mɛ man thuuni kɛ. Nyɛ wal. Yɔ̱ŋdu cɛ dit. But guess what? I'm not here. Kurt Gatwec is not here. Mi bä riet kä ti̱ti̱ bä kɛ lath kɛ thok cuɔlɛ bä kɛ wä kuɔn thar. It's not gonna work like that. But try to open your ear. Leave the bad one and take the good one. Tha̱a̱ŋkiɛn cuɔmä ni jɛ the sister. It's not about swearing. Cuɔmä ni jɛ. Ani ciɛ ma. Yeah, Nyakur, if you can go on your live video, you can go, but I'm not gonna call anybody. Ɛ yɛ kuɔ wi̱c nyɔk dot thi̱n yɔɔk kä kan yɛ nööŋ. Kä dɔ̱ŋ ji̱ community bi kɛn cu ɛ cikɛ rɔ̱diɛn wä group again, cikɛ nyɛ wal wä kueth. No, we are not group. I'm just do it alone. Mi ji̱ ram mi wur nyɛ wal, paste me. Paste me yan. Paste me. Paste me tɛn ɛ ti liɛp ni kɛ. La nɛn yɛ ku yɛn ciötdä mɛn cin. Yom diŋ. Woc bi cɛrɛ tita. Yom diŋ ti nɛ mɛnɛ, ti nɛ mɛnɛ. Ciɛ tɔ̱ɔ̱c nɛn thok duel kɛn ben cieŋ jiac rɔ la guic yɛn ni ciɛ. I'm really lion. Very lion. Jɛn guɔ̱r gua̱a̱r dɔ̱ŋ mɛ ti kɔl a jäl ɛ miön miön. Gua̱a̱r wi̱c ɛ jɛ wee wumdɛ wä yɔt yɔ. La kith ɛ ji̱n thɔŋ mi. This is how we raise up. La guic ji̱ cien cien guic. But tëëkɛ nɛy ti cien bi ben kä kɛ. Tëëkɛ nɛy ti cien bi ben kä kɛ. Liɛpɛ ni ɣöö kä bäkä. Kɛ ŋa̱c jɛ cikɛ tɔ̱ɔ̱c thok duël kä tɔ̱ɔ̱c thok duël yɛn pekɛ kɛ törä. Walay dit ɛ cien bi kɛ dɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ ɛ dit mun tɔŋ, mun tɔŋ. Jɛn ɛmɔ bia tekɛ mal. Ɛn ni jɛn cɛ ruac kɛ gua̱a̱m mi bɛr. Kä ruac ɛ kɛ ɣöö latdä ni kɛ yɔ̱ŋ ni nyɛ wal. Duŋ ɛ cieŋ mi ŋäc ŋɔak dee cu kɛpɛ cɛk ni video dee cu cɛk. But kɛ ɣöö ɛ yɔ̱ŋ. Go̱rɛ video mi bär kɛ ɣöö jɛn video mi bär jɛn la liɛŋ kɛ nak ɛ jɛ. Kui̱ jɛ mi ciɛk ciɛk bä cäŋ kɛ riet da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k dee an understand. But mi ruac kɛ yɔ̱ŋ wa kem ni jɛ kɛ pek wi̱c jɛ. And I love you all.